A mir missten online sinn. Ech begréissen iech dann haut zum éischte Stream vun zwee respektiv dräi schonn dëse Weekend. Ech giff soen, et ass gläich 10 Auer. Mir ginn an d'Spill eran, respektiv an d'Spiller. Mir spillen mat zwee Accounts. Ähm, gëschter scho groussen Hype gewiescht mat äh, dem Raid, der Raid-Stonn mam ähm, Chabelle op Däitsch. Mir hu mer schonn e Shiny krut a wéi der jo gesitt, salut Mike, mir hunn schonn 50 Boosteren erspillt an hunn nach guer net d'Go-Fest ugepaakt. Dat elo an enger Minutt oder e puer Sekonne geet lass. Also mir wäerten kucken a versichen déi 8 Stonnen hei ze streamen. Dir mierkt och rietser Hand ass e klengen Chat agebaut. Dat Ganzt gëtt och spéiderhin op Youtube eng Kéier eropgeluet, wann ech Zäit hunn. Ech maachen deen op mengem Channel fir Safety First souzesoen ze hunn. Mat random Gäscht oder sou am, am Zëmmer oder sou, sot ech emol am Geck. Ech gi mol hei scho carrément dann d'Gléckshee uschmäissen an och d'Sternenstaub. Also elo am Ufank wäert Chaos sinn am Sënn vun sech alles hei prett maachen. An et ass 10 Auer an et geet lass. Mir sinn am GoFest 2024. Mir kucken direkt och mir eng Quest ze maachen, déi wäert net eis Prioritéit sinn. Kréien hei nach e Cadeau. Also d'Gimmick vum Ganzen ass Licht a Schatten. Mir wäerten dem Fusiouns-Pokémon vläit dëse Weekend schonn hei matenee begéinen. Ech loossen hei den Text eng Kéier lues fir iech duerchscrollen, dass net allze vill Text. Voilà, déi éischt Aufgab ass schonn e Rauch ze verwenden. Mir maachen awer elo mol nach mat Gléckssee an alles lass. An och d'Sternenstücke. Dat ass ëmmer am Ufank ganz wichteg och drun ze denken, wat ech eben och elo maache wäert. Ech wäert eng Mega Evolution umaachen an ech huelen haut einfach de Rayquaza, deen ech op Maximum hunn, fir e puer Gimmicks do ze kréien. Hei hunn ech elo, wat hunn ech hei nach ze maachen, d'Sternenstück. Da géif ech och hei eng maachen. Also kurz erkläert, Challenge ass, mir fänken, mir fänken, mir fänken. Dir kënnt elo scho vläit buhen an net nach net ugefaangen Pokémon ze fänken. Mee ech brauch elo mol eng ze Minutte bis alles hei preparéiert ass. An da géif ech soen, mir maachen hei schonn déi éischt Checks. An an der Zäit ginn ech hei elo nach, wat huele mer hei? Allez, komm, déi Bisaflor huele mer da mol haut, fir einfach do e bëssen och Bonus ze kréien. Den éischten Try ass Picolente. Do kréie mer nach Challenges an ech géif hei och. Also ech probéiere wierklech alles ze fänken, dës, dës Event sou gutt et geet. Muer gëtt vläicht bësse méi labber, well muer ginn och vill Raids gemaach. Am Background huet eben chilleg Musek. Heiansdo muten ech mech och, wann ech eng Kéier was bëssen d'Stëmm muss schounen, well 8 Stonnen ass net sou evident fir 8 Stonnen ze liven. Wat ass elo hei d'Aufgab iwwerhaapt haut? Ähm. Wir musse sou vill Pokémon haut fänken, okay. Da si mer jo och scho gutt hei am gaangen. Ech male wéi d'éischt de Schraume souzesoen hei de Bildschirm, den Ecran eng Kéier alles. Hei just vläit och Pokéball. Ech mengen ech hat gëschter d'Legendärer domadder gefaang. De Bildschirm gëtt propper souzesoe gemeet an dann gëtt Palkia Rauch gëtt aktivéiert an och e Lockmodul. Mee vue dat mer elo scho genuch hei ze dinn hunn. Fir d'éischt Ecoraum an dann de Rescht aktivéieren, ëmmer bëssen nokommen, soen ech mol sou. An ech wäert eben iech elo weisen mam Polka-Effekt, dat dat vun doheem aus spillen duerchaus interessant erëm ka sinn. Sou leeft dat de ganzen Dag hei of. Ech maache just mam Fanger dat hei. Ech wäert vläit d'Hänn e bëssen eng Kéier ofwiesselen, fir heiansdo e bësse Jus ze ze spueren op der enger Säit an op der anerer Säit. An fir de Rescht hoffen ech, datt e puer Leit heiansdo erakommen. Awer net hunn ech hei mäin mäi Boy, den Evoli, dee mer hei Gesellschaft leescht. Ech gesi souguer schonn Necromaser, déi, déi, déi spawnen haut. Ob ech lo haut vill raide wäert, weess ech net. Ech probéiere e bëssen d'Prioritéit haut um ähm, Fänke mol ze halen, zemools am Ufank. Schéngt awer nach hei zu Colmar roueg ze sinn. Okay, do spillen awer schonn déi éischt. Äh, ech wäert eben net ënnerwee sinn haut. Ech woll a ganz op zweemol 8 Stonnen äh, déi nächst Deeg hei konzentréieren. Fir dat mat iech hei on Youtube, Twitch respektiv Discord herno och mateneen ze erliewen. So, wann ech an esou Tempo sou virufänken, dann ass déi 110 och séier gepackt. Äh, déi eenter Boostere wäerten och haut respektiv och muer nach vill reenen. Wat mir geet, ech si méi schnell hei, well ech deen ëmmer am Alldag mat dobäi an dat hei ass ebe fir heiheem heiansdo op klenge Special Events, nenn ech emol esou wéi hei. Dat hei ass just eemol am Joer, wou mer dat hunn. An do kënne mer eng Kéier hei dréinen. Da kann ech och hei en Blockmodul aktivéieren. Well d'Pokémon sinn alleguer flöte gaang. Hei maachen ech nach Neko propper an dann hei kënnt dann de Rauch ugemeet. De Rauch ass ganz wichteg haut am Sënn vun de Rauch ass ähm, anscheinend och boosted, wa mer sëtzen. Ma vun doheem aus spillen, dat gesi mer elo gläich. Voilà, an do gesi mer scho wat dës, dës Stonn eben äh, wichteg ass. De Marakamba ass leider net am Shiny Akre, mee dat ass original Pokémon. Äh, sinn ëmmer erëm interessant fir éischtens mat Leit och ze tauschen, wann se net sollten eng paid Versioun hunn, respektiv ähm, einfach collecte, collecten a collecten. Also wat mer haut net dréint mat de Pokébäller weess ech net och net wat mer falsch mat. Sou hei ass noch de Moment da komm, mir kënne lo de Rauch aktivéieren. Voilà, och hei dat éischt Pokémon ass e Marakanda. Da ginn ech hei och elo schonn de Palka-Effekt aktivéieren. Mat deem der elo wäert gesinn, wéi séier mer nach wäerten. Ähm, ech muss just ëmmer nach de richtege fannen. Voilà, einsetzen. Maachen dat zwou Stonnen aktivéiere mer. Domadder maache mer eben eisen äh, Ëmkrees méi héich, dat wäert elo gesinn. Spillt braucht do just bësse voilà, do gesitt einfach wat mer elo alles hei nach kënnen méi gesinn. Nämlech elo hei. Mir erweidere sozusagen eisen Horizont. A mal kucken, wat haut dobäi erauskënnt. Sief et Shiny, sief et einfach normal Catches. Dat mir do mol elo leider verpasst. Mee hei hu mer nach genuch fir ze catchen. Also mir werden net all Pokémon kënne fänken, dat gesitt der och, mee mir kucken eist Bescht dorauser ze zéien an äh, vläit och eng Kéier lucky ze sinn. Et si jo e bësse boosted Shiny Rate souzesoen och äh, an dësem Event. Dat ass dat do. Ah, Flönschlick. Ech menge mir och Shiny boosted sinn am normalen, wann ech net ganz aus der Fenster hei. Äh, oder war Inkognito. Déi aus dem Rauch kucken ech awer ëmmer als Prioritéit ze setzen. Also och Inkognito-Buschtawe ginn et fir paid Spiller haut. An äh, voilà, kucken déi och ëmmer ze, ze catchen. So, do deaktivéiere mer mol de Streamer-Modus. Soss gesinn ech mol net, wee mat drop schreift. Loossen die Kognito just nach am Ball flat bleiwen. Ne? Dir mierkt, et ass emol am Sëtzen net méiglech fir alles och ze séier am Rauch ze kréien. An mir haben noch den nächsten Pikachu mat enger Kroun. Nächsten Inkognito. Kucke lo mol bëssen chilleg no, während ech meng Tass hei zekulle. Ja, ass kee Stress, also ech hunn kee Problem mat wann du muss den ganzen Dag schreiwen, um Gottes Wëllen. Wat hues de mat der Tass ugestallt? Ass de Moie scho sou schlecht ugaange bäi dir fir. Ech hoffe just Mike, äh, dass ich ofgef okay, deng Test huet selbststänneg gemaach, ass och net schlecht. Déi béis Hase, wa se op enker Been an der Nuecht kréien, och interessant. Sou, mir hunn anscheinend schonn déi éischt Aufgab gecheckt, ouni dat mer matkrut hunn, wat mer ze maachen haten. Och net schlecht. Ja, Sekundenkleber, mol gespaant, ob dat erëm alles geheelt gëtt. Just d'Fro un dech Mike, du bass elo den éischten deen hei beim Dings mat dobäi ass. Ass Sound an Mikroqualitéit ausgeglach? Muss ech nach e bëssen, soll déi haut komme Mike? Respektiv krus de do en Datum gesot oder? Okay, tiptop, merci fir d'Info. Dat ass ëmmer schwéier fir dat vu baussen eng Kéier ze checken. Ech hu virdrun eng Kéier gekuckt gehat, och scho gëschter, mee ech mengen, et misst alles zimmlech okay sinn. Ja, da huele mer eis nach den Inkognito. Ja, da hoffe mer mol, dat da eppes kënnt, respektiv kucke mol eng Kéier an Spam oder dat hat ech eng Kéier fir vill Joer, dat ech do vun der Uni keng Äntwert krut an war se am Spam-Folder gelant. Froe mech net firwat dat iwwerhaapt méiglech war. Wat sinn d'Aufgaben dann hei nach iwwerhaapt? Also Pokémon fänke si mer jo gutt am gaangen. Äh, hei muss man nach Flönschek fänken. Hei muss man nach Punkt Pokestop also dréinen. Gi mal eng Picolente hei catchen. Okay, nee, das doch dat gekuckt. Naja, wann dat heiansdo virkënnt, das gutt E-Mailen. Nächste Picolento. Also Picolento ass ee vun de most wanted. Oh shit, wollt ech soen. Äh, nach eng Kéier hei den äh, Flunschlik, respektiv deen ass net aus dem äh, Rauch. Den ass da lo hei fir dësen Account och mol dann äh, fir d'Aufgab Challenge ofzeschléissen. Gib nach Niskaler hei sichern. Leider geflücht, okay. An déi Kreck, mensch, déi feelt mer nach an der Kollektioun. Du muss jo all déi all déi Buchstaben da kréien. Ech mengen, ass elo nei. Ech mengen déi et nei, dass äh, mir äh, kannst ja an dësem Event schreiwen. Da gi mer elo hei Niskala och mol sichen. Niskala ass jo de Witz von wann en dee wëll entwéckelen, da muss den Handy och esou maachen oder Tablet, whatever. Ass scho witzeg gemeet och. Also Spawns sinn ziemlech séier haut fannen ech. An ech maachen e bëssen Fokus ass op de Rauch och, dat ech do déi déi Pokémon kréien, déi mer eis jetzt erkafen, kann ee esou soen, jo. An hei den éischte Shiny Serpifeu, dann hu mer schonn direkt 5 Booster erspillt. Sou séier geet et, muss mer just nach fänken. Da mierkt ee vläicht elo net groussaarteg Begeeschterung vläicht bei mir. Dat ass elo net, dat ech mech driwwer freeë, mee dat ass einfach e Shiny. Mir hunn dee schonn duerch divers Go-Fest, Quatsch, wat soen ech, duerch Community Days, deen hat eng Kéier ganze Community Day fir sech krut. Vun dohier ass et elo keng all ze grouss Begeeschterung vläicht. An awer, et sinn 5 Boosteren, déi mer eis erëm erspillt hunn, kann ee sou soen. Just denken, voilà, hei ass de Serpifeu, Bild kopieren. Muss ech mol de Paint fir haut opmaachen. Nach net am Paint geschafft fir haut. Dat ass da schon den Shiny 07. So, de Serpifeu kënnt och an den Ecran. Ech muss elo just hei den drëtten Hunn ech den Numm lo geännert, voilà ass dann do, well do hat ech en S-Boss vergiess an ech hunn en ni zeréckfonnt. An d'Boostere si mer elo da schonn bäi 55 ukomm. Natierlech bëssen Zäit huele fir ze fänken, mee ech kucken ëmmer do à jour ze halen. Klunschléck wär elo och keng grouss Begeeschterung, vläit am Sënn vun, deen hat och eng Kéier esou ee Feldforschungsdag virun engem Joer, mengen ech, hunn d'Gefill, ech hat dee mol net gespillt en plus an ech hunn trotzdem eng Kéier no an an am Fräie krut. Dann eng Kéier Giratina. Deen ass och ebe ganz schéin am Shiny am Sënn vun, deen ass dann, huet eng eng blo Nues. Esou gesinn ech awer och aktuell aus, muss ech los, muss ech iech gestoen. Ja, ech hätte man direkt den Mikro hunn. An niewelaanscht sinn ech och am gaangen Discord bëssen direkt ze responde wann wa Froen opkommen. Wenn man einfach Schaf oder Schaf absetzen, ist auch nicht schlecht. Ech hunn eppes vergiess, och ech hunn d'Team vergiess ze aktivéieren. Dann maache mer dat och nach séier, dann maan ech e bësse méi Damage, also 3 bis 5, 2 bis 3 misst theoretesch fir alles duerginn. De Weekend ass nach laang, soen ech emol einfach. Team erstellen. Nei dann Team beitreten. Oder kriegst du scheinbar och ähm, Aufgaben ze maachen, déi ähm, ja, déi wichteg wieren. Äh, voilà, hei gesi mer et schon. Oh, Mika war schon direkt do. Okay, dann, dann machen wir das séier mat. Hoffen de Mike huet d'Spill schon un, well dat do elo rucki zucki. Voilà, en ass och schon dran, de Mike Tender. Tipptopp. Ja, déi Feature hues nach ni benotzt, well soss wierklech hätt ech keng zweeten Account, ech hätt et och ni benotzt. Dat ass niewelaanscht eng gutt Beschäftegungsmesure. Se hunn alt erëm eppes probéiert, wann s dann eng Clique ronderëm lees, ass et schéin a gutt. Ja, Koppel ass et gutt, bei Kollegen ass et gutt, wann s de en eleng en Eenzelspiller bass, dann ass et erëm net ideal. Problem deen ech jo och bësse mierken ass och wéi lo grad am Discord den Nikaref Dianik spillt alleng. Ähm, brauch och erëm Hëllef vun anere Leit an op der anerer Säit hätt ech et méi flott fonnt, wann s dat vu wäitem och häss kënnen eng Gilde souzesoen opmaachen oder sou. Dat gëtt och an anere Spiller, just hei doen se sech erëm schwéier. Okay, mir hu souguer nach Leit hei mat erakrut. Do gesinn ech, äh, voilà, d'Kaffismaschinn a Scholinator sinn dann och nach erage invitéiert ginn. Da geet op. Mee wéi soll ech erklären, Niantic, mir sinn eng Beta, mir si Beta-Tester an dat Spill ass nach nach ëmmer net fäerdeg an wäert och ni fäerdeg ginn. Dofir kucke mer mol. Bon, nee, Necromasa, Necrozma, pardon, hunn ech komplett hei beleidegt. Wait. Meng de Bälle hat zu gucken lo kuckt ech grad wéi. Okay, wieso geht denn äh, Zoompack raus? Äh, vielleicht bestimmt extra fir Damage, das wëll traint. Ah ja, wëll traint. Sehr gut, das Spiel dann auch programméiert. Fréier wär awer interessant ginn, wann ech elo sou den Timer kucken. Also mir hätten et zwar och gepackt, mä wat méi wat besser, soen ech emol. Mécht just gutt Damage fannen ech, also dass awer mir si gëschter gewinnt den wat Katz an der Waasser Pokémon wat dat ass net sou schlecht mat okay ja dach ech hu keng Käfer Pokémon näischt dat ass dat ass bëssen de Risiko erëm mat dem well hien dann Psycho just ass och net schlecht hei ass iwwregens do ass et richteg do ass et falsch mir hunn e gepackt. Wou dann Psycho als Attack huet, Unlicht a Käfer a sou an dat huet der Pokémon ginn et net souvill déi s de opgelevelt hues. Ech hat alt deemools eng Kéier fir de Mewtwo bëssen en Counter-Dingens gebaut. Entschulinator war kampfstark. So, 20 Bäll. Da gucken wir schon mal eis Chancen oder net. 3, 2, dann den Check. Keng Chance, mee dann hei awer lo de Moyen fir ze fänken. An mir gesinn och dann zesummen de Pokédex Entry. Hoppla, do hu mer ze vill ausgeschloen. Ja, First Ball Catch schreift de Yannick zum Beispill am TL Discord. Dat huet eben domat ze dinn, dat d'Ultrabälle. Dat huet mat den Ultrabäll ze dinn, déi sinn. Äh, Hat jo och en Effekt hei mat der Fusioun. Kuck, brauche mer wierklech nach 1000 äh, Prinzip. Sinn mer gespannt, wéi mer déi iwwerhaapt nach kréie sollen. In der Zäit checken ech hei Pokémon virun. Also ech mengen Mike och deen do misst de séier gefaangen hunn, well deen huet eng mat den Ultrawelle, dat ass einfach wéi wann s normal Pokéball op sech schmäiss, sou krass ass et ausgedréckt, ass awer och sou. Naja, déi Fernwäitpäss, wat se normal giffen nach kaschten. Wat hat man do Community Moves man egal, dat soll ja all Woche gratis sinn. Gehat bësse schued, mee bon, ech verstinn och e bëssen, datt se dat wollte bauen. Also jiddwer ka jo maache wéi et wëll. Ech sinn all déi Spiller, ech bezuelen e bësse léiwer méi, fir iech dann hei eng Quality kënnen ze ginn. Jason huet endlech lo vergiess mei Gabi täert mech nach. Du has lo just gesot fir een. Ech mengen huet dech mol guer net lo gefrot. Also e bëssen déi Organisatioun déi chaotesch ass. Mee bon wéinst gëtt eppes ier ech si organiséiert. Ech weess jo och wéi se ass ausserhalb vun vum Internet. Ech hunn dat 3 Joer laang matgemaach hei an der mam Go-Grupp vum Norden, dat war och just Rap a Klapp herno. Mëttlerweil maache ech dat hei méi chilleg mat maximal 10 Leit am Grupp, déi dann iergendswéis. Aktiv sinn. So. Buedem géint Elektro, dat ass ëmmer. Okay, déi aner ass jo erausgekickt ginn, och net schlecht. Server vun Niantic respektiv Pokémon Go am generelle si jo da erëm gutt. A wisou all Mënsch spillt haut an sinn dat net méi gewinnt. An dat gëtt och ëmmer da gespuert. Kennt jo vun Nintendo an wat weess ech alles, das Classic. Och zu 3 misst dat da klappen, si gutt an der Zäit. Sinn halt déi Ultra Bestien. Et gi jo Leit déi behaapten et si keng Pokémon am Fong. Do deelweis kann ech zoustëmmen, deelweis eben net. Se gehéieren och zum Pokémon Universum, mee ech si dobäi, et ass jo eppes Spezielles. Mee wat a Pokémon Go ebe mierkt, se sinn extrem schwaach duerch deelweis hir Abilities an deelweis duerch falsch Programméiere kéint ech scho bal behaapten. So, den haben wir noch umgepackt. Ja, de Mike war och super nah dran. Respektiv wahrscheinlich warst du dann als Shirley bei mir ugewielt ze ginn. So, misste ëmmer 17 Bäll hunn. Da kucke mer mol direkt Checker. Keen derbäi, net all ze schlëmm. An haut ginn ech op d'Sieb an d'Bären déi mol bëssen opschaffen. Wann ech de Grupp bësse sou verfollege, sinn dat emol haut déi eenzeg Raids, déi wahrscheinlech geméit ginn, zemools an de Problem do ass eng Fernraid-Plaz. Ja, Professor Müller schwätzt e bësse vun ähm, vum Wellennergang sozusagen. Ja, dann fangen wir mir an Ekipp 10 keng Ahnung, dat solls de d'Leit motivéieren fir erauszegoen. Dann äh, geet dee eraus, dee sur place ass an déi aner kënne viru spillen. Muss kucken, wéini hie lo invite. Naja, Nino huet ass scho raus, ass gutt, datt de Bescheed gesot huet. Hoffe Marc, du kriss du den Invite och iwwerhaapt nach mat. Okay, tipptopp. Also de 3 giffe goen, mee ech weess net wat ëmmer fir Pokémon sinn. Ech kennen och mäin zweeten Account, dee sou staark ass deen am Endeffekt och net. Ech hunn ëmmer léiwer mer gi 4 bis 5 Leit da fir fir den Necrozma Raid. 3 kann ee probéieren, mee do misst ech och nach méi Zäit investéieren, zemools an deen hei klengen Account. An bon, hei geet drëm virun. Ech verstinn net wieso zu zweeten Grund geht's den Waasser Pokémon sich mécht zwar esouvill Damage oder ass et wëll ech ech hunn 3 Quass als als ech hunn jemanden am Team keng Ahnung Leit mar Rätsel wieso Waasser Pokémon do ausgewielt ginn als Favorite Pokémon. Den Dingens wis d'Feier hunn den Gen 9 Starter do vu Typ Feier da. Waasser bei mir ass, ech verstinn dat net. Mee et geet jo trotzdem. Ja, ob mer dat do mat 3 Accounts just gepackt hätte, weess ech net. Lo geet de Geescht op Käfer essen. Okay, dat, ja, dat ass eng Logik fir sech. Egal, viru maachen. So. Zu 5 geht's. 4 geht och. 3 geet eng Sekonnegeschicht. Déi ech erwaart an ech den Timer e bëssen gekuckt hunn. 3710 Damage gemaach. Haaptsächlech déi mam esou Text Bild. Gutt, nächsten Shiny Check. Leider net. Naja, First Ball Catch ass, ass scho krass einfach wéi dat äh, Auto ofleeft. An de nächste Shiny, e Shiny Wingull. Rëm 5 Boostere sech erspillt, wa mer en natierlech elo kréien. Deen hu mer och krut. Nice. Och schon éiweg hier, wou dee rauskomm ass. So eng Stonn schon zwee Scheinen ass eng ziemlech gutt Quote op aller Konto plus een. Oh Gott, der gesäit och ziemlech cool. Nëpp, ech wëll dat anert. So, hee wëll ech. De kinn ech hei scho bal esou dertëscht. Kinn ech dertëscht knuppen, mir si bei 6 Booster schon. Farmball ass och sou een, deen ech nach gär wéilt hunn. Dofir kucken ech och, also ech hu bëssen eng Preferenz heiansdo wat ech uklicken. Dat wäert de Leit sécherlech opfalen. An 10 Minutten ass schon den éischten Habitat eriwwer an da gi mer am nächsten. Ech mierken nach wéi lues d'Spill elo schonn an total leeft. Mer spille knapps eng Stonn, ech mengen et ass Zäit scho fir eng Kéier den Akku opzeschléissen. Na, keen huet Fernwéi-Pass, schued schued. Sinn mol gespaant wien ech den Stadion erreechen, dat ech mol méi mierken dat ech Shiny Flat gefonnt hunn. Wéi wäit stees du da fort, Kolleg? Do 3 ass mer ze riskant, alleng scho mat mengem zweeten Account da Waasser-Pokémon do gequetscht ze nach awer net verstinn. Mä bon. Rakamba, du bass jo schéin Pokémon, mee deng Catchrate hätt kënne bësse méi friendly gemeet ginn. Also do gi wierklech Pokéball haut drop, dat ass scho bal net méi normal. Op der aner Säit verzweifel ech grad an engem Taubsi och net schlecht. Voilà, zwee Jahresblüten. Mal elo e bëssen eng eng Reputation. Ech kucke just eng Kéier, wat eis Eeër soen. Oh, dat wäert vläit haut de Fall sinn, wa mer e bëssen rëm gutt Connection hu, soen ech emol am Geck. Mee eng Stonn gespillt an hunn zwou Shiny nach, mein Gott, dat am, am ganzen 10 Boosteren äh, eiser spillt. Äh, plus eben, oh, vläit op déi 100 Poppen awer bestimmt schon gefaangen mat zwee Accounts, durchaus méiglech. Menge mer si gutt, gutt am, am Rhythmus dran. Hu jo en plus bëssen Zäit verluer duerch Traden oder esou, muer wäert dat och de Fall sinn. Äh, dat ass eben wat ech, ech kann déi ja net verstoen, well haut scho raiden, mee normalerweis spills den éischten Dag gees du méi Pokémon Catching man, am zweeten Dag äh, konzentréiers du dech méi op Traden. Mee et kann een mëttlerweil jo maachen wéi ee wëll. Déi zwee Deeg ass einfach garantéiert Content méiglech. Voilà, an do war ech eng Kéier erféiert, mee elo ass eben d'Habitat huet geännert. Dass elo Just hei den Pokémon net gewiesselt. Voilà, elo hu se gewiesselt. Okay, wat hu mer dann hei? Jetzt gesi mer so schéine Sneebel. Mhm, mhm, mhm. An den deet dann emol direkt ähm, Rauch. An wat eben cool ass, den Cyan mat zu engem ähm, ja, Schal. An e shiny Mangunia. Nice. Generatioun 8 gewiescht sinn, ne? Es gouf nach méi fréi, war dat 7? Ja dach, dat ass en. Hilfe, Hilfe, dat gi vill Boosteren. Dee kann ech hei scho bal sou drënner maachen. Mer si bei 65, knapp mat 124 Auer si mer gespaant. Dat ass wéi Most Wanted Shiny och de Parkour ass. Oh, en E geet op. Ech ist zwar schön, dass op dësem Account net um äh, scho viru gemeet hunn. Äh, Quatsch, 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 Corazon, Corazon. Wichteg, wichteg, Corazon ze, ze, ze checken. Wann steet am Bloen, da flippen ech. Dann steet d'Kamera hei op Kopp, op der Kopp. Den Kanal leider schon fort. A mer sou ronderëm ronderëm scho laggen am Spill dran, well d'Verbindung extrem top ass. Gëtt dat mat mir och geschwënn geléist. Ech man eben eng Kéier Datei fir net ze vill, dat Dir besser Eco-Qualité nach ëmmer hutt. Okay, lo man der well net och net schlëmm. Ech muss soen, d'Ikonitour gesäis de wierklech guer net gutt. Wann dat sou däischtere Background mëttlerweil huet, schwiereg. Oh, nee, nee, ma du mer elo nach do rauskréien, ne? Wann se mateneen opgi, perfekt. Krabox. Picolente. Schengt net sou gutt ze lafen wat dee ugeet, mee hey mir hunn en een hat elo wéini en Déngens erauskritt vum Marc, den Infa, wéi heescht de schonn, ech komme net op säin Numm, ech hunn e scho Marc der Goat am Spill genannt. Voilà, dat waren se dann. Ähm, eng Iwwersiicht, ja, kann man mal mitnehmen, so, und so, und da geht der Blut drëms, mal hei nach ze checken. Und dann äh, nimm eher erëm eis sichen ze goen. Ne? Ech hunn eben déi ganz Woch schon 100 Eeër ausgebredet an leeën elo dëse Weekend net méi de Fokus do drop. Wat ass iwwerhaapt d'Aufgab do vun dësem? Ganz hei mol vläit erëm. Das ass do huet e mer e Cadeau geschéckt. Okay, ah, mech de Marc awer op den ass Slowenien Gléck bruecht. Vum hält da knapp. Dat schénge gutt Gackercher ze si soen ech mol am Geck. Haben wir sogar schon verdient ein Bonbon mit dem Kumpel gemäht. So, genuch Eeër mol opgemaach, da gi mer e bësse fänken. Do hu mer de Balgoras, deen ech unbedéngt wëll checken. Hei och. Ech muss wierklech kritiséieren, dat déi Kognitos guer net richteg gutt ze gesi sinn. Zemools dee Background alles elo duerch d'Nuecht ass et däischter ass. Dat ass wierklech schued gemeet. Gi bëssen opschlof hier. Bewegung ze kréien an permanent sou sëtzt eng Stonn um Stéck ass net grad ohne. Zemools mécht een ëmmer monoton dat nämmlecht ass. Ech ka mer virstellen, wann der hei nokuckt, d'Aen wäerten iech vläit am Laf vum Dag heiansdo zoufalen. Dat kann ech komplett verstoen, mä ech hunn eben esou eng Challenge hei agebaut. Fir e bëssen Entertainment hunn. Also momentan ass meng ech Challenge, kënne mer éierlech sinn, e Succès. So, ech wollt eben virdru kucken, mol hei nach de Finishing ze maachen. Oh. Leckeli leck leck. Den hei hat mer jo virdru gemeet. Wat hu mer elo iwwerhaapt alles ze maachen? Nach Sonnenkannan, okay. Mir gehen auch mal hei sichen. Der Furni-Fraß kréie mer do. Okay, hale mer mat. Immer de Raid uploaden. Okay, de Raid ass schon méi do. Dat ass ëmmer sou problematesch op deenen Deeg wéi haut. Ja, mir si blöd, mir hunn Focus opgedréint, obwohl kann die Kilometer ja fokusséieren. Ka virkommen. Ja, mal emol voll, gib ich so. Kucken eng Kéier, elo misste mer se erëm komplett hunn. Jo, 9 Stéck, ok. An da maache mer hei erëm déi komplett Tournée. Ech mengen zwar net méi, dat ech dëse Weekend nach 10,3 Kilometer am Sëtze maache, kléngt jo komesch. Mä kann jo mol kucken, wat nach bäi erauskënnt. Et missten awer fir mäi Gefill déi lescht Eeër sinn op dësem Event. An ech kann iech eng Kéier weisen, wat mer do hunn. Bis elo gemeeschtert hunn. Ja, anscheinend hunn mer elo erëm Kilometeren am Sëtzen hei gemeet, wéi mer dat hier gesinn. Mir hunn insgesamt, ech mein, kann ech hei kucken, dës Woch hu mer 157 Eeër ausgebildet, also dofir gesitt der dann, ech hunn do genuch investéiert dra, soen ech emol esou. Dat geet och fir mech mengen ech méi wéi duer. Nach en Dratini eis siche goe fir d'Challenge do ofzeschléissen. Wann den Dratini da wéilt. Corazon spawnen ja awer oft genuch, also d'Hoffnung, ech halen d'Hoffnung nach oprecht, dat mer do vläit awer eng Kéier Shiny giffe kréien. Schéi wier et, dat wär wierklech en Highlight, wann dat géif geschéien. Valgoras, Corazon oder esou Saachen, oh lo maache mer Sprint vum Feinste am Connection. Ech hunn anscheinend d'Spill virdru kritiséiert am Sënn vun oh, Silver Go ass kucke mer do mol. Hei ginn se net catchen, hei checken ech se, well ech wahrscheinlech erëm séier wäert rausfléien. Voilà, do si mer. Pokémon si scho erëm fort dran. Dat mierkt der dann e gutt Spill, gutt Spillprogrammatioun, wéi gutt den Internet do ka sinn. Respektiv eng GPS-Genauegkeet vläit net grad déi allerbeschte vun de Geräter ass oder einfach dat se no enger Zäit eng Kéier esou Lapsus kritt a mer hin an hier teleportéiert. Ech mag kee Spoofing, näischt, keng Panik, do ass einfach d'App läit do, also den Tablet läit do an alles an d'Verbindung ass oder de GPS léisst einfach no. An kann natierlech d'Angscht ass eng Kéier do, dat een dowéinst gebannt géif ginn oder e Softban géif kréien. Mee wat soll ech da soss maachen? Einfach ech, ech weis iech jo wat grad leeft. Ech sëtzen hei um Stull virun iech mat enger Kamera an Verbindung ass oder GPS leeft net, net gutt grad. Da gi mer eis awer mol den Dratini do mat. Weess déi dat bei Iech ass, ob Dir och heiansdo esou Problemer huet oder ob ech einfach mat Samsung vläit do keng gutt Mark vläit hat, ech weess et net. Wann ech eng Kéier kucken, wéi vill mer elo op déi scho gemeet hunn. 0,2 Kilometer hu mer elo scho gemaach am Sëtzen. Dat muss der emol hikréien. Ech mecke grad an d'Glécksee an d'Sternestücke sinn eis ausgaang. Dat ass esou e gudden Update, ech kann einfach elo hei komplett eropboosten. Guck mal, wat feelt eis hei nach fir d'Challenge ofzeschlëssen. Voilà, deen do am Rauch ass. Mineres ass most wanted, ja. Mee och net onbedéngt. Mir wëssen einfach, wat do geschitt am nächste Joer. Dat ass genau wéi dëst Joer mam äh, wat wéi huet schon geheescht, mam äh, Gnomi Viscora Gudra op Däitsch hun den Term net fonnt, sorry Mike, falls dat do solls héieren hunn. Ech hat do e klengen Henkel souzesoen. Ähm, deen ass äh, nächst Joer fir Community Day da schon definitiv confirmed, kann ee sou soen. An wa deen haut net sollte kréien, ass dann och kee Weltennergang. Ja. D'lescht Joer war deen eben am Community äh, am GoFest released ginn als neie Shiny. Dëst Joer ass eben den, äh, den, äh, den klengen Draach do gewiescht, dee mer do virdru gesinn hunn, wou ech och elo net op den Numm komm. Ech hunn haut e bëssen hänken, hei d'Middegkeet ass awer do. Äh, kucken eng Kéier einfach geheim an den. Mat deen nach net Minieres sou elo mer Numm zréckfonnt. Dat sinn ëmmer sou Pokémon ech hu guer net déi Spiller gespillt, weess ech Numm einfach net direkt op op Chance. Dat ass net déi Pikachu, Glumanda, Shiggy an Shillock a Company. Das ist einfach so ein Muster, wat mittlerweile an de Spiller da so raus ass, dass du immer dann am GoFest schon indirekt matgedeelt kriss, dass wat nächst Joer ein Highlight wäert si vun engem Community Day. Ech mengen, hei hätt mer dann net d'Challenge ofgeholl. Jo. Dragapult respektiv Miniras wäert et da lo sinn, well de Miniras dëst Joer um Goufest als Shiny den Release huet. Mä Dragapult kann och sécher eng Kéier kommen. Gëtt alt bësse méi eng Onrou dra, well och eben elo déi Dynamaximaliséierungen an alles soll scheinbar kommen. Ähm, dofir sinn ech gespaant, wéi dat wäert eben ausgesinn. Meng Fro un dech, wann s du doheem spills Pokémon Go, kriss de Pokémonen? Da muss du wierklech och sur place dech hin an hier beweegen, awer fir datt eppes spawnt. Nächste Corazon. Du kriss Pokémon, okay. Ech mengen sowieso haut si Spawns iwwerall erhéicht. Dat heescht kann ee sou och e bëssen niewelaanscht gemittlech dat Ganzt suivéieren a probéieren. An den nächste Shiny, den Domise. Den zweeten Account carryt grad. Da kann ech erëm d'Grafik siche goen. Zweet Generatioun ass dat. Dee falschen am pinke souzesoe krut. Dat ass da schon eisen zéngte Shiny an dësem Event. Ja, dat mécht alt e bëssen eppes aus, mee ech mengen Spawns wäers de awer eng eng Partie scho kruten dës dëst Event. So, nächsten Import vun engem Bild. Shiny 10. An de Counter geet op 70 op. Also insgesamt hu mer haut scho 4 Shiny gesinn. Mir gëschter hu mer der 4 gesinn. Äh, dat si gutt Quoten. Ech hätt missen nach d'Leit froen, wat schätzen se, wat wéi vill Pokémon fänken ech dëse Mount? Respektiv wann Leit nokucken, wat wat tippt der vum Gefill hier? Dir gesitt jo e bësse sou wat ech do pro pro Stonn bëssen eise plus minus fänken a Minutten a Sekonntakt an ech maachen nach relax. Mee dat nennt een e bëssen Energiesparmodus, wat ech schonn hei maachen, well 8 Stonne kënne laang sou ginn. Dat gleeft mer. Mir si do mol eng an eng hallef Stonn hei zesummen on Stream. Kënnt natierlech och nach eng Iesspaus an alles, kloer. Iech dann eng Kéier gëtt dann och déi berüchtegt Stëppepause, soen ech mol am Geck, wann eng Kéier muss. Äh, Wéi soen se ëmmer sou schéin um rtl Vëlocyclismus Besoin musse maachen, wa se elo den Tour de France kommentéieren um Lëtzebuerger. Déi fueren och 6, 8 Stonnen heiansdo um Vëlo déi ganz Zäit ronderëm an déi mussen och heiansdo. An ech wäert eben eréischt zum Schluss do déi 110 alles zielen. Da gesäit een, wat nach drop kënnt op de Konto. Ech ginn awer vum Gefill hier esou, mir kommen op 150 Boosteren, géif ech elo mol esou tippen, déi mer esou eis erspillen. Am Ganzen 150 bis, wa mer, wa wierklech manner gutt leeft, da komme mer esouguer op 200. Ech den Inkognito net ugeklickt kréien, ja, dat ass méiglech. Jetzt haben wir den Shiny Sneebel an der ah, da misst die Sui Farm sinn. Ich meine, dat hier, wann ich dat am Chat richtig geguckt hunn. Ah ja, dat sinn ëmmer déi Starteren, déi sinn ëmmer méi sauer fir ze fänken. Nächste Check. Also wann wir den am Shiny kriegen, ich lege lecker 10 Boosteren drauf, geil. Balgoras, also Corazon, an dat wär esou, do wär ech wierklech mega, mega happy, wann ech déi Event kréien. Och dee Balgoras si lo éiweg am gaangen, zanter deen eng Kéier released gouf, dee probéieren ech schonn nonstop ze kréien, an dat ass aktuell leider bis elo nach ni de Fall gewiescht. Mä bon, iergendwann eng Kéier ass alles am Dag. Vläit ass eng Kéier Pokémon Event erëm an Däitschland wéi an Dortmund oder sou, wou ech dann eng Kéier mech erëm dohinner deplacéieren. Dat war deemools, dat ass scho 5 Joer hier, 2019, gell, ech hat a mengem letz am, am Opening, voilà, do ass de Pokémon erauskomm op emol. Gesäis de sou schlecht. Ja, dat ass scho 5 Joer hier, wou ech dat d'lescht beim Go-Fest war. Do war natierlech Covid-Pandemie an alles och. Et war eng gäil Zäit, wann s de ënner normale Leit souzesoen bass, déi och déi ganz Zäit mam Handy, mam Kapp op den Handy just kucken. Madrid war mir elo ze wäit. Salut Eric, jo 200 Views, mol kucke wéi et geet. Mat 8 Stonnen ass et vläit méiglech, datt 200 Leit heiansdo drop kucke kommen. Momentan leeft awer gutt. Ech mengen awer éischter 200 Boosters kéint mer vläit knacken. Jo, déi zwee iwwer dee Weekend hei gekuckt, mir si jo elo haut scho bei 70 am Ganzen. An äh, voilà, kucken eben hei nach eis gutt virun ze schloen. Mat eiser Challenge fir Evolutions, pardon, Evolving Skies. Ja, ech hunn d'Statistik scho krut an steet wierklech net do vun engem Wait. Ech ass einfach esou, ech kann eng Kéier virliesen, ech gi meng Mail eng Kéier nach kucken. Gëff mer eng Sekonn. Äh, jo, Unique Viewers war 12 a Max Viewers war 113. Also da sehe ich sie och, dat mécht kee Sënn. War et e Bot-Ugriff? Keng Ahnung. Ech kann eng Kéier eraposten. Wie Full Summary kann ich eng Kéier kucke goen. Schécken ech das Screenshot eran. Mä eng Kéier Cross an wann ech iwwerhaapt nach elo erakommen. Lucky Punch sinn och zu 7 just. Also eppes huet do net gestëmmt. War et een Bot-Ugrëff? Keng Ahnung. Äh, ja, déi hops geholl. Wäert dat sinn. Nei gesi mer elo mol schon méi d'Leit, déi ginn méi ugewisen. Egal, du hast Screenshot gemaach. Ech maachen eppes Dommes, I got baited. Wisou? Ech wëll awer net wëssen, wat elo kënnt. Kréien ech 100 Viewer, ja. Ah, du keefs der Mario RPG, ja. Good choice, géif ech mol soen. Bei mir dauert et awer nach e bësse bis, äh, bis mer do ähm, spille werden. Ech si elo mat Mario vs Donkey Kong nach am Let's Play am YouTube Channel am gaangen. Äh, dëse Weekend fält dat eben nach komplett an d'Waasser. Ech nehmen elo schon e Backup fir nächste Weekend. An de Weekend drop wäert ech eben mat Mario vs Donkey äh, Kong an e bësse Gas ginn. Eemol im Joer gönnen ech mer dat hei Go-Fest. Go ass flëscht souguer. Ja, wéinst dem Brothership ass déck béis. Also, si mer, ech mengen, ech kaf mer och zäit laang mol erëm eng, well ech hu grad och mat Mario vs Donkey Kong wierklech esou Bock erëm op sou, sou kniffleg Spiller, also sou alles de Moment. Da gucke mer den nächsten Check. Jo, dat ass ëmmer sou Salt Moment, kann included sinn. Ech hunn och mat Marvel's Donkey Kong extrem. Wou ech Zweifelen hunn drun. Ech mengen et ass och hei den Evoli dee mer vläit bësse Gléck bréngt bei dësem Event. Ech hunn ebe geduecht wa mer scho Shiny Hunting maachen, da maache mer dat och richteg. Wéini kréie mer dat rosat Häerz? Ah, mir kréien dat rout Häerz. äh, die rote Sonne. Den shiny Sonnfee. Drëtt Generatioun misst et sinn. Den 11. Shiny, also den heier Account rappt haut fatzeg of. Am 5 Boosteren eis verspillt. Ech hu grad Shiny mat Seini aginn, also sou midd sinn ech schon an mir dann net allze vill gespillt, dat ass awer. Mee de kritt Entertainment. 100 Euro fir béid ass kee schlechten Deal, I guess, vun deemools Pikmin. Ja, ech mengen dat ass e gudden Deal. 100 Euro fir zwee Spiller. Wann ee sou kuckt wéi Smash oder Mario Kart, déi kaschten och eleng schonn 125 Euro mat all deem DLCs a wat do entretemps erauskomm ass. An dat sinn awer Spiller, wou ech mengen, do bass de roueg wat Shining ugeet, wat wat Brain Brain AFK und wat DLCs ugeet. So. An da mal Boosteren machen wir noch 75. Nee, net 7000. Bass du verréckt. So. D'Middegkeet ass do. Et gëtt Zäit fir eng Caps ze iessen. So, mat Boosters machen wir mal op. Okay, 7 Euro mat Goldpunkten ass scho paar Mal. Da muss du do bëssen awer eppes spillen fir. An Dir huet eng Sproochnooriicht an den Orga-Chat gepost. Ech mengen, Mike, du si mer eis eens, déi bleift, äh, déi bleift, déi lauschteren ech eréischt no 6 Auer. Ech weess net, wat an der Sproochnooriicht läit dran ass. Dofir äh, net dann herno gebannt ginn op Twitch duerch divers Aussoen. Okay, okay, du mal lauschteren hei. Vläicht hunn ech mol eppes fir duerch d'Bluddung vum Kapp bësse rëm ze besser hinzekréien. Nennt ee Magnesium. Sinn nach 10 Minutten an dat éischt, oh, dat zweet Habitat ze matchen mëttlerweil, also esou séier geet schonn. An hu mer zwee Aachtel respektiv ee Véierel schonn ofgespillt vun haut a muer nach de ganzen äh, Spaass sou vir. Ja, Minutte Sprachnachricht, holy moly, wat ass do erëm alles dran? Ech wëllt léiwer net wëssen. Bon, sorry for, for Dino, mee haut sinn ech busy. Ech mengen no 6 Auer hunn ech se schon vergiess. An there it is, the next one. Een schéine shiny Sonn kann een emol bal net richteg erkennt meng ech op der Opnam. Am Stream dann, okay, nice. A mir ginn eis den nächste Sonnkern sichen, also ech kann mech net iwwer dat Event hei beschwéieren. Sonnkern muss ech just nach siche goen. Sonnkern war Generatioun 2 meng ech, ne? Dach, ja, do ass se. Kopieren. Muss ich mal kontrollieren, hat schon gefangen. Ich weess et schon, ech hunn schon vergiess. Hëllef, net war net dës, war net dësen Account, ne? Nee, et war den aneren. Äh, dat gëtt nach witzeg, ne? Stellt mer net ze vill Froen haut. Dach, mir hunn e gefaangen, okay. Shiny Nummer 12. Ja, dann hues du erëm Content, dat stëmmt. Da kriss du genuch opzehuelen, also Steam an opzehuelen, dat, dat stëmmt definitiv. Ech alleng scho gesinn mat Mario vs Donkey Kong, wat ech scho fir, fir, fir Material aktuell hunn, dat ass scho krass. An de nächste Shiny. Ech komme mol hei net zou, ma fir äh, also den Double Shiny sozusagen schon. Klenge Sonnkern hei nach richtig moven. Dat emol nach editéieren, da si mer op 80. Ass meng Fro, ob ech elo Shiny 13 kann einfach 13 an da ginn ech nach eng Kéier das misst theoretisch goen, ne? Ja. Voilà. Dee klackt mer nach all op. Da si mer op 85. Und dat innerhalb vun 2, 3 Minutten elo. Uff. Na, wann du wees, dat die Booster bal 15 Euro déi awer schon entre kaschten. Ja. It will be interesting. For my pocket money, not for, for my brain. Dat gëtt definitiv äh, doch grad op dem Bild dat war ja ausgesinn, das oh mein Gott. Äh, Hilfe. Herno hunn ech eng Sonnefehler méi hei oder wéi? Ja, wat, wat schätz du dann? Wéi vill Boosteren hu mer bis muer no um 6 Auer hei erspillt? Ech hunn 150 bis 200 getippt. De Mike huet sech do enthalen, mengen ech. Soss ass och grad keen nach am Chat gewiescht. Mir si lo scho bei 85 an mir nach vill Stonne virun eis. Bis muer no. Ma ech tippen op 150 bis 200 géif ech tippen. Den Erik tippt op 177. A wat wierklech gutt leeft, komm op 200. An kommen eben herno nach da mat den 100er dobäi. An et hänkt eben vill och vun den, den legendäre Raids respektiv mit mysteriéisen oder wéi een déi och all nenne wëll. Oh, hier muss ich séier kucken, wat war do elo am Leck. Oh, Imantis, ne, oh, gi mer deen nach Sonnkern. 200 Sub ass méiglech. Wa mer elo vläit nach eis gutt uleeën, kréie mer souguer nach äh, haut 130 vläit hin. Lol, ich hat noch keen Imantis um zweeten Account, och net schlecht. An ech hat jo schon ugedeit, wann ech Shiny Corazon kréien, dat giffen och da schon 10 ginn. Fir mech ass dat einfach legendär Pokémon. Ech hunn néierens gesot, wou ech definéieren, wat fir mech legendär ass a wat net legendär ass. Just kidding. Ja, also dat ass wierklech en regionaalt, da kanns de eng Kéier der 10 dropleeën, soen ech éierlech. Wa mer dat giffen hikréien, hu mer dann eng Rees gespuert. 200 ass méiglech, 174 ass duerchaus méi, also 150 op d'mannst wierklech wann et elo ganz schlecht muer géif lafen. Et ka jo heiansdo och sinn, datt mer do Momenter hu wou guer näischt dann, wou guer näischt leeft, wat d'Shiny ugeet. Mir kënnen och där Stonnen hunn, mee Gott sei Dank fir de Videocontent hei ass et bis elo, bis elo ass et gutt. Ach Mann, hëllef, mäi Portmonni. Also mir si elo schonn op 90, wann mer deen do elo fänken. Elo gëtt et quitt, Zwicky, kréien ech e Shiny Snibunna? Dee war deemools mat Generatioun 8 erauskomm, ne? Wat 7? Nee, Sneebel war. Okay, lo gëtt interessant. Wounie war de Sneebel rauskomm? Mir huet gefallen, mir sinn op 90. Sneebel, Sneebel, Sneebel. 3 misst awer gewiescht sinn, ne? War dat réischt 4? Ja, da war schon das Nibuna rauskommt, muss 3 gewiescht sinn. Ech muss bësse sichen. Ich suche, ich suche, wo ist er dann? Wait, das ist sogar zwei deemools. Den awer 2 war. Dat sagt der war 12 weiß ich noch net. Das Bild muss ich sogar mal méi kleng machen. Dat ass net gutt. Moment. Hallo, op einmal 50 mal 50. Oh, dat gibt äh, safe shiny 13, 14 ass schon untertan. Da komm. Den Sneebel ass 2, okay, merci Eric, ech hätt och vläit missen den Chat liesen. Shiny 14 si mer da schonn. An da geet et viru mat neie Pokémon. Kleckt man dann dohinner schon. Ech weess net méi wou ech alles war, mir sinn op 90. Ausgestress, Mado. Nei Storm, nei Habitat, en Habitat dat och duerchaus interessant ass, zemools wat Shinyen ugeet. Mol kucke wat mer hei hikréien a wat net. Fanny wollt jo och machbar, also ass näischt onméiglech haut. Dat war Flücht. Okay. Also wierklech alles Shiny, déi bräicht ech nach, wann ech do hei déi Dénge ze am Ende dat do esouguer hikrutt. Da geet d'Aventure nach viru mam, mam, mat der Quest. Kuerz Jaumer dobäi, interessant. Out 3 Peak Pokémon, ich meine, da sind wir als eins, da hast du richtig äh, aus, äh, bis Gen 3 und dann da gëtt kriddlech. Wow, wierklech wow, Illumise an Shiny, holy moly. Da ass en vun de Reegel lockt. Uff. Muss man just nach denken, an dat misst schon nach zu 3 awer sinn, Illumise, weil dat war jo ëmmer do déi, déi Passage, déi, déi ganz Ebene, wou s de vergëft gi bass, aus Hell, mengen ech. Mä nee, weess och net, vun wat ech schwätzen. Misst da schon de 15. Shiny sinn. Muss ich schon mal probéieren eppes. Dat hei, ja, ja, das dat misst goe fir iech, ne? An dann maan ech déi nächst Shinyen. Och zwee Shinyen, also das, dat kléngt, leeft haut gutt, mengen ech, ne? Da ginn ech nach e Bild erëm afügen. Also den Text misst fir iech gutt goen, dat der dat nach gelies kritt. A Shiny 15 dann mer deen nach sichen. Da si mer bei 95 ukomm. Welcome back. An du hues Shiny Illumise scho verpasst, Erik. Also. An ech hunn d'Chat elo scho missen ëmänneren, well keng Plaz méi ass do fir d'Legendärer eranzekloppen. Hei kann man nach Meisterball dann noch plus. Dat och eng Kéier op Youtube live gemeet. Ech mierken, mussen eise Palkia erëm Effekt maachen. Déi Fall eng Kéier kucken. Mer si schon iwwer zwou Stonnen online, also dat ass schon. Äh Och hei genau dat nämmlecht, zwou Stonne Limit ëmmer oppassen. Ja, dann dat misst da klappen, ja. Respektiv de Gesamtwert eng Reach erhéijen, ja, dat och schon. Also wann ech ech rechnen duebel vu Pokémon, déi ech eben esou ka fänken an dofir kréie mer och vill méi Shiny iwwer déi Eventer virdru, wëll ech mech vun der Quantitéit verduebelen. A fir mech geet dat hei masseg duer, fir soss nach ronderëm ze lafen. Ass ëmmer e bësse kriddeleg am Sënn vun, du muss oppassen, wou s de hin an hier trëppels an da stees de an de Wee oder sou Dommheeten an ka séier goen. Fir esou relax vun doheem aus ze spillen, esou en Event ass definitiv en gutt Erliefnis. Dat geet och, mee ass mat vill Stress am Fong. Da géif ech och just mat engem Handy, mat engem Account spillen. Hei hunn ech eben déi Méiglechkeet, ech verduebelen et nach eng Kéier am Sënn mat sengem zweeten Account. Emmer mol hei virun an der ja, wann d'Bildchen net an de Fänke bleiwen an eiser Missioun hei. Krabby immer dann nach sitzt Krabbox. De, de gute Krabby so einfach. Emol ass ëmmer mous wann hunn ech souvill Eeër scho mat deem ausgebilt. Den hat den Event virun 2, 3 Méint en plus an et hätt leider net solle sinn. So mal just Mike ass ass positiv oder negativ déi Voice vu 4 Minutten. Molga sou schwéier ze fänken ass, wosst ech emol net méi. Ja, dat ass wierklech sou krass, wéi de Palkia-Effekt och net méi zréckkomm ass bis elo. Wann s deen net hues, dann hänks de souzesoen am Spill och. Okay, mir klicken den Mees un an da stinn Ciao, dat ass emol och eng interessant äh, Geschicht. Ech muss scho schmunzeln, wann den Nick Hector so hin an hier moved. Na, den ass an dem da gespawnt, dra gespawnt sozusagen. Och Dino. Ja, da gëtt Iech vum Shadow och hei riets. An eis Aufgabe si lo wat? Wat d'Spill mol erëm gi viru maachen. Entwéckele mer nach 5 Pokémon, okay. No, taub sinn ass ëmmer fir d'Opfong, ass jo kee Problem, denken ech. Hm? Guck mal, Molly. Hm? Ëmmer erëm an esou wéi sou winzig an alles kënnt, ass ëmmer schonn am Kapp, oh mäi Gott, dat ass scho wahrscheinlech. Mir bleiwen kurz AFK goen. Fir 2, 3 Minutten. Seet nach spillt awer fir an ech hunn d'Kopfhörer mol eng Kéier schon ofgedoen, dat hëlleft schon e gutt Stéck. De Meglien ass süchteg, e wëll eng Kéier AFK goen an ech fänkt awer grad mat virun. Esou, dann op de Moment bis gläich erëm. Sou, da wiere mer erëm. Uh, dat si ganz schéin Pokémon, déi do hei spawnen. Ech elo denken ganz ganz AFK ze goen. Schéngt de richtege Moment gewiescht ze sinn. Gréisste Suerg déi mer hunn, nach eng Kéier Shiny Kamera ze fänken. Trotzdem dës Seance ass vill méi inkognito déi grad spawnt. Ech weess net, ob ech dat just einfach elo grad sou ophuelen. Ech mengen och, ech gesi se einfach elo mol. Virdrun hu mer se mat deem däischteren Effekt guer net richteg gesinn a mir wahrscheinlech eng Partie och op Wee verluer, soen ech mol sou. Ja, kucken wir mal, ob wir 5 Taubsinn hunn. Ech gesinn net naiv sogar déi mat dem extra Ability ass alles. Wa mir entwéckelen och nach eescht ze kucken op Pokémon ze kommen. Ech mengen Mabula kënnen zum Beispill och entwéckelen. Fir dat mer hei zesummen de Marshadow awer nach géifen herno erliewen. Dat ass eng Konscht fir net den Team Rocket do ze treffen an Pokémonen ze klicken. Ne? Aber Border kann entwéckelen effektiv evoluieren. Okay, bye bye Golbit. Mir dinn eis grad e bësse schwéier fir déi 100 ze subbe wéi d'Task seet. Ja, also so Durststrecken, wie dat so schön nennt, mussen noch eins zu sinn. Das wäre alles anescht, das wäre quasi abnormal. Sagen wir so. Thema ofgeschloss. Thema och ofgeschloss. Nei feelt eis just nach e Lichter. An do ass Licht. Okay. Da gi mer dee mol fir d'éischt eis Kropen. Hoffentlech hues du mat dem Eierkraut noch gesinn, da misst mer do och déi Challenge ofgeschloss hu fir dëst Habitat erëm. Na, do gesi mer en net. Da méi da eins wat d'Differenzen eins ze kënnen ausmachen. Yes, den hat mir nach gefehlt en plus. Mir, mir sinn zréck, back in the game, e Pink Guy souzesoen. En Ciao. War dat 5 oder 6 Generatioun? Ech muss lo roden, ech tippen mol op 5. Mann, ech hunn falsch getippt, dat war den. Dat war dat anert Pink äh, Lady, sondern nach Water 4. Ne, 4 war doch niemals. 6. Ja, 6, do ass en. Den nächste Shiny an do sinn ech wierklech frou, da wéi vill Raids ech ëmmer mat deem gemeet hu fir deen endlech ze kréien. Nice. Shiny Nummer 16. Nice, Erik. Du bass also schon méi Splatoon spillen. Also no wär Splatoon bei Erik spillen. Tëscht wien dann nach dobäi sollt sinn, dee gëtt do geradet. Shiny 16. An domadder hu mer den 100er Sub vun de Boosteren hikrut. Ech kréie rëm e Raid Invite, dann huele mer deen un. Scho sympathesch, och wann ech offline sinn, d'Leit äh, invitéiere mech trotzdem. Äh, wat wollt ech elo maachen? Ja, Text. Box, déi am eropsetzen. Und dann op 100 drop stufen. Da mierken ech 100 geet mol méi an d'Bild eran, da muss ech bëssen äh, kleng maachen. Sou, lo geet 100 op eran. Honnerter Sub ass check. Wat hues du bei Memes eragepost? No der Zäit gi mer eis scho mol an kucke wou mer hei iwwerhaapt nach hänke mat den Aufgaben. An do mierkt der wéi séier dat geet, just zu 5 an dat sinn nëmme 5 Leit. Ech weess, déi spillen Dag an Nuecht, déi si gutt. Näischt elo géint där Leit oder sou, dat do sinn einfach Kellerkanner. Si frou, dat dir keng Kellerkanner sidd an dat do ass ech hunn dat eng laang Zäit mat deene matgespillt gell, dat ass wierklech Hardcore-Niveau. Dir sidd mer méi sympathesch, wann der keng Kellerkanner sidd. Dir sat ass komplett äh, komplett Rippi, dee ech grad soen. Mee ja, doch dat muss et sinn. Ah, ich muss mal e puer Handys sammele fir eisen 100er erop ze levelen, sag ich mal direkt. Also leeft besser bei mir. Ech hat de Moien e bëssen 10 Partie esou gespillt, fir och scho bësse preparéiert ze hunn. Ech weess eben net, wéi ech den Owend drop sinn. Ech wäert wahrscheinlech den Owend am Bett leien. Dat gëtt net emol eng Kéier an an d'Luucht an d'Luucht leeën, soen ech emol esou. Well wann s de awer ëmmer esou gebéckt sëtz, ech weess net, ob dat och ëmmer esou gutt soll sinn, to be honest. Alleng muer sinn et och erëm 8 Stonnen. Ja, dat ass scho sick, déi, déi Quote, déi s du hues. An dat hei ass och wierklech, dat gefält mer, der, der spillt aner Saachen, der kuckt mer awer no, dat fannt ech top, well dat anert, dat, dat fir just mir no hei ze kucken, do sidd der midd. Corazon eng Kéier. Deen am Shiny ze kréien war och nach eng Kéier schéin, deen sichen och scho jorelaang. Golbit nach eng Kéier checken. An mir kréien do mol e Liichtloch nach fir den hei Account. Hoffen wir mol, dat en dra bleift. Dann hätt mer dee Challenge och gepackt an da kënne mer och erëm méi gechillt spillen. Dat sinn ëmmer esou Stressmomenter, wou ech well am Fong ëmmer alles esou fräischalten. Dat ass leider Gottes net duerch d'Box mëttlerweil méi méiglech mat deem Sammler eraushuelen. Heiansdo ass dat och schif gaang. Sou. Do war elo nach e Paragoni, deen ech wollt kucke goen. Dat ass wierklech e ganz schéine Shiny, deen ass am wäissen, wann mer dee géife kréien, wär och cool. Ech iwwer déi mierkt ech schwätze vill, hätt dat de Fahrradkette. Dat ass vill Theorie hei, Praxis, voilà, Praxis gesitt der. An sorry, datt ech gesi wierklech hei, deen Effekt ass och hefteg. Mer kréie souguer där hei. Sou, gi mer hei de Goldbit mol checken. Wa mer do net virukommen, wëll d'Spill erëm enk da gi mer Inkognito ebe fänken, dann ass et ebe sou. Eng Kéier emol geheien, den checken ze also och sou vill investéiert scho punkto Breeding an alles schon net méi normal. Do hunn ech scho d'Hoffnung ech si opginn. Wäert wahrscheinlich enke de Stream kurz verluer hunn. Yes, d'Verbindung ass kurz fort. Dafür huelen ech dat Ganze op fir no op YouTube an äh, an cutten eben an huet. Mir misste erëm zréck sinn. Hallo, hallo, héiert der mech? Denke schon, mir misste back in the game sinn. Sorry fir Paus, sonst war den Hotspot mengt sech ze verabschieden souzesoen. Ka virkommen. Dir hutt awer näischt verpasst op Twitch, op Youtube, wéi gesot, kënnt dat Ganzt herno an cutte do erop. An de Wuffels huet och keng Loscht méi. Next Raid Invitation, das kann, dat misst aus Japan eng sinn. Kuck mal wat a Japan wat mer aus Japan kréien. Déi si jo elo schonn am zweeten Tag entre-temps. Leider kee Schein. Egal, déi Candies am och mat. Merci an Arigato oder wéi sees de schonn op Japanesch? Du bass do de bessere Connaisseur wéi ech, wann s de nach solls do sinn. Jo, jo, merci fir d'Laanschtkucken an vill Spaass am Änneren an da bis den Owend no 6 Auer. Wanns du um 6 online gees, sees mer Bescheed, da maan ech nach en Raid wann Leit sollten nokucken. Mee se awer e bësse roueg sinn, déi meescht wann se Pokémon Go interesséiert sinn, spillen se och selwer. Och einfach krass ze gesinn, de Kamal dat war nach virun 3 Joer an net sou 4 Joer mega mega selten a lo kriss de einfach en all Event nogehäit. Mä awer op jiddwer all Spiller soll d'Chance kréien och deen ze kréien, och déi déi manner tryharden. Okay, Pokémon verschwannen ja, und tschüss, privat, weil das ist ein neuen Habitat, der fährt mal leschten sozusagen. Vun neien, die kann rauskommen. Dann war just bis bei uns mal am Giffe kommen, ne? Aber Bongus, okay. Und dann wiederholt sich da lo nächster Stonne alles. Snibunna am och net schlecht. Ass ëmmer erëm fir Iwwerraschung gutt, wat se an der App do de Leit äh, fréieren. Hat si wierklech 100 Candies, déi s du spuers. Na, dat muss och iech duerch de Kapp goe loossen. An wow, wa mer dee souguer kréien als Shiny, holy moly, de Shiny Amarino, ee vun de schéinste Shinyen am Spill. Einzel laang Durststrecke, mee wann ee sou Momenter erëm huet, ëmmer erëm nice. Shiny Nummer 17 scho fir dëse Weekend. Ech ginn e sichen. An los. Da si mer bei 105. An total. Och scho bei wäitem wahrscheinlech méi mat de Boosteren alles. Dat mer eréischt zum Schluss muer wäerte gesinn. Ech wëll den Lunastein. Ech maache elo erëm 20 Pokéstops dréinen, well do hëlt mer ëmmer ze vill Zäit ewech. Ech ginn nach eis eppes hei rappen fir iech ze weisen, mee ech wëll net spoilern, well enke Youtube-Video nach rauskënnt. Dofir, ja. Ech mengen dat Pink, ech hu mech grad gefrot, ob Sneebly wat am Shiny scho méi ausgeet. Ech mengen dass dass wierklech dat de Pink dann och ass, also mauve-rosa. Vu mir morgen werde ich schlecht streamen erëm. Wierklech investéiert hat mat Brutmaschine an nach ëmmer net am Shiny erauskomm bis dato. An en Wait Invite vum Louis, kucken ob mer nach rakommen. Spillen och net vill Leit méi mat 4, soss waren déi och sou 10 bis 12. D'Zäite gi méi méi schlecht fir eis den Evoli hei. Mal gucken, wat lo dobäi rauskënnt. Leider net. Egal, Old Candy ass wichteg. An den nächste Shiny, en Shiny Drop, wie frech ass dat scho laang hier. Huet awer och eng Remake Community Day mensch krut gehat. Huele mer mat an d'Wäertung. Kannst du keng fehle back to back shiny. Hefteg, hefteg, hefteg. Also immer innerhalb vu puer Sekonnen zwee äh, 10 Booster spillt. So, lo muss ech schon hei mäi Kapp ustrengen. Den 18 war den Hydropi. Virun hei. Holy moly, da war eng Chance. De Shiny 18 war hier nach eng Kéier. Da kommen wir op 115. Den hun och gefallen. Wiftora ass déi wéivill Generatioun? Dat weess ech net auswenneg. Ähm, mhm. 6, 7. Ja, mat 6 hu mer richteg getippt. Zack, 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 safe, shiny, Nummer 20. Dann rem importéieren. 120. Zack. An zack. An da sinn op 120. Da komm. ass Galyx. Falschen Klick gehabt. Wat hat noch en Optrëtt am Moment. Vun der Zäit profitéieren ech hei. Déi lescht Summer-Herausforderung, dann normalerweis wéi elo keng méi nokommen. Na, guck mal, nächsten Shiny Shop. So, dat misst nach däitlech genuch sinn. Ech meine, elo dat se bleibt bësse mam Mikro aktuell. Gesinn eis net äh, wat wou ass. Und tschüss. Wat war sou schlëmm, wéi dee Chabel sou séier down ass? Ja, wir kriegen dat net méi mat wahrscheinlech. Ja, trotzdem witzeg. Ech kann awer dat nach sou gutt locker packen. Ne? 4 ass wierklech Limit, mengen ech. 3 géif ech guer net riskéieren. Ja, misst awer klappen zu 4. Dono huet se dozou déi stäerkst Pokémon vun den anere genoppt an da geet et scho vill méi lues, do mierkt dat jo scho bëssen méi. Na dann. Ah, 3 ass riskant. Dat gëtt eng 10 Sekonne Geschicht. Kéints de probéieren. Ech mengen, ass net sou gutt Idee. Oh, guck mal, dat lo och nix shiny oder schéngt zréck ze sinn. Mee bon, muer ass och nach en Dag. Muer kënne mer méi iwwerréipen. Den nächste Shiny, Shiny Kapuno. Wéi dobäi erauskënnt. Nee, wéi gouf mat 5 Accounts, dat misst man Plus den Bonus hei, den Teambonus. Erëm opgeheelt, well ech mierken och bei elo gi elo gi was Pokémon Go well einfach näischt soss méi aktiv ass. Ja, dat nenne ech den Angelo hei. An der Rescht vum Team ass ja keng Witze. An den nächsten Emerald hole mer dann un. Sinn iwwerrascht dat scho sou vill haut geradet gëtt vun Leit. Dann nach hei nach die Entwicklungen. Do mal eben noch Candy und etwas. Wow, okay, den ass richtig nice. Richteg nice a richteg schéin. Hat ech net gemengt esou eppes ze kréien. Den Nachtkader kann ech leider net am an dem Artwork do drop maachen, mee ech kann awer sou iech siche ginn. Da si mer bei 130 schon, da kann man 250 kënne mer schon haut bal erreechen. So, hunn ech elo net opgepasst an da komme mer méi eran. Ah, hei, dat ass, ja, schön. Dat ass wann een zwou Saachen matenee mécht. 130 Boosteren hu mer eis schonn erspillt. An et ass nach en zweeten Dag, dat vergiessen déi mannst. Ech sinn haut nach guer net online uweisen mat de Rätsel, dat heescht mir gëtt nach eng Kéier gespuert. Dir frot iech vläit wisou ech se elo net fänken. Et ass scho fir déi nächst Raid, also fir déi nächst Habitatestonn, wou ech elo probéieren. Normalerweis all déi Pokémon déi elo do gespawnt sinn, misste elo elo schonn direkt disponibel si fir ze fänken an da fänken ech se. Elo um 14 Auer misste mer dann dat nächst Habitat vun um Ufank vun 10 Auer da schon dann de Babyhut kréien. Hei hu mer dat alles ofgesammelt. Ei, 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 do hu mer virdu gepennt gehat. Da maache mer dat elo nach ganz. Oh mäi Gott, dat ass richteg nice, deen am Shiny ze hunn. Kréien eng um mech. Wéi gäil ass dat do? Oh Mann. Oh wow. Och en regional lockt Pokémon, wat eben soss net ze fannen ass. Genial. De Vermicula misst et sinn. So, wat fir e Shiny huet do elo? Dat war de 16 eigentlech, ne? Well mer do den Numm geännert hunn dofir. Ja, da gi mer deen nach sichen. So, an da erëm zréck an hei ännere mer nach am Text. 135. Check. Gi mir just hei checken. Normalerweis misst do dann näischt méi do geschéien. Ja, nee, da kann dat ass fertig. Kids genau nee op okay. Da maache Kilometer. Sich lo bewosst een aus äh, Japan. Mat bësse Chance kënne mer do nach iwwer de Laf vum Dag, wann net spéitstens muer, denken ech, dann nach déi do gemeeschtert souguer. Okay, der will net, dann eben net. Sonst verstehe ich auch die, die, die Logik net mat ähm, mat Despawning an alles. Das ist selbst für sich. Kinnt dann theoretisch. Ach, den packt man noch bis 10 ab. Zemools wann et elo direkt zougeet. An d'Ultrawelt däerfs de och net vergiessen, well du fänks einfach sou safe a séier. Also wann s de lo haut all Ultrapressen eng Kéier wëlls maachen, et ass haut den Dag dofir, muer eng Kéier. So, sou séier geet de ganze Spaass. Ah, mat dem Kumpel wechseln, an ech ginn den de Garados sichen. Fir damit mer do och vläit déi zwee Kilometer nach iergendwéi hikréien. Naja, fehlt auch der Rauch. Ech man hei elo carrément 3, 4, jo dach 4 Stonne geet genau op. Ja, ech si kréien et net hi fir mäin Zähn da kaum mat sinn Leit muss et eben so. Kann man nicht ändern. Wobei ich meine, er hat noch zwei andere gefrot. Und, äh, voilà. Dann ass sowieso net méi mat däerfen mat dobäi sinn. Wou ech och kee Problem mat hunn. Also aner kënnen do de Virtrëtt hunn, dat déi och kënne mattraden. Ech hunn halt ëmmer léiwer dobäi fir dat mer Damage gemeet kréien. So, ech enke sou kucken d'Highlights vun haut. Definitiv ähm, vun de Shinies hier gekuckt den Xiao. Den Nachtara war ganz ganz schöne Shiny. Dann awer och Vermicula, den huet wierklech en gudden gudden Bäigeschmaach huet deen sech gehalen. Also ech hätt net domadder gerechent deen haut ze kréien. Natierlech ass Illumise och ganz interessant a vun de Legendäre vu gëschter den den Deck den äh, Top Notch Klatsch, dovunner schwätze mer jo guer net, dat war komplett over den Overkill. Ech lesen nach am Chat 20 schreiben se Quote, Quoten. Ech weess emol net, ob et haut iwwerhaupt machbar ass, dass de iwwerhaupt net giffs kréien mat den Ultra, well déi esou overpowered sinn. Ähm, Missen eng Kéier rausfannen. Welcome back Roy alias Erik. Äh, du gesäis, mir hunn erëm e bëssen Boostere gesammelt. Mer sinn erëm am gaangen. Yes, schon 135. Ja, sehr gespannt. Muer ass och nach en Dag a muer geet et vill méi séier, wa mer do mat legendären. Respektiv d'Ultrabestie sinn et jo éischter dorënner. Catch maachen, dann, dann, dann geet dat séier. Da weess ech mol net, ob mer net 300 herno nach subben. Ne? Dat gesi mer. Ja, bon, dat ass alles méi. Ech kann och sinn, dat mer do wierklech hei nach 4 Stonne sëtzen zesummen an ech kréie 4 Stonne laang kee Shiny. Dat ass alles net onméiglech. Well där Fäll ginn et jo fir d'Community Days zum Beispill. Da si Leit, déi spillen 3, 4 Stonnen an se kréie kee Shiny an all Leit hunn der 20 an den, all där Zäit. Also. Wir müssen hei nach bësse mat de Questen op virun maachen, ech. Maache mer elo. Bingo war haut nieft dem Serpi-Foyer ee vun den éischte Shinyen, déi mer haten. Esou oft hunn ech mengt, dat ass eréischt déi zweet Kéier, wou ech hien och gefaangen hunn. Da si mer schonn ze wäit gebeamt, soen ech emol esou. A mir kréien ëmmer Wayne White, deen hei mer gären hunn. Yes! Richteg nice. Picolente am Stein. Damn it. Deen ass réischt nei released ginn, dat freet mech ëmsou méi, dat mer deen hunn. Ja. Haaptsaach eng Gänz huet eng Kéier Lëtzebuergesche Meme geheescht. Haaptsaach eng Int, géif ech mol soen. Kucke mer dee mol nach ze fannen. Do ass en erëm. En neie Schein an der Sammlung. Freet mech awer ëmmer, mer kréien hei och en. Ee ausgebredet. Wo ass Picolente? Wo ass, wo ass Dint? A mir kënnen nach Shiny Kussil. Ah, wéi geil. Dat ass okay, das war net vum Go-Fest en en Shiny, awer mir kréien zwar trotzdem, well dat alles zu, zu over Dingens ass. Ah, wéi geil ass dat do. So, Picolente hunn ech jo verluer. Oder hunn ech elo schonn? Nee, ech hunn en net. Uff. Dann ginn ech Generatioun 2 de Cosilla schon direkt sichen. Komplett broken dat do. Das ist ganz gänge Ziele, wat mer haut hei erliewen, a gëschter och schon. Also, es Et si vill Leit, déi kritiséiert hunn, dat GoFest wier esou en Trash dëst Joer, et géife sou manner Saachen an etc. Alles ginn. Ganz éierlech, ech hu vill GoFester matgespillt, fir mech ass et eng vun deene beschten, wat d'Gefill ugeet. An einfach innerhalb vun enger Sekonn erëm, also vun enger halwer Minutt soen ech emol einfach diplomatesch, hu mer 10 Boosteren eis erspillt. Gouf der dat einfach. An ech sinn hei am Gaang komplett Point AFK ze waiden, wann dat elo och erëm e Shiny gëtt, dann dann da weess ech och net méi. Sou. Voilà, däi, däi Kapp kréie mer do dran. Yes, kréie mer perfekt do dran. An dann äh, ja, Cosela, déi mech gi mer och nach sichen. Dat ass dann shiny Nummer. Du muss einfach laachen, Erik, ech hunn hei 25 eenzel Biller mëttlerweile an dem, dem Stream. Ups. Nach de Cosela raknuppen. An da gi mer bei the Amount of Booster, da si mer bei 145. Dann hunn ech schon mein Minimum scho gläich hei erreecht. Mat iech zesummen. Wees aber gemerkt, ech wollt et ofbrechen. Ech wollt am Fong nach 7 Kilometer siche goen, mee bon, mir hunn och en Zéngter mat, mäi Gott. Kënne mer an engems kucke elo. Wat iwwerhaapt Wat iwwerhaapt an deenen dran ass, ob déi speziell sinn, ob dat alles beim Alen ass. Ah, déi sinn awer och geupdatet ginn. Obwuel, si mer grad wierklech net sécher. Bon, mir maachen einfach déi normal nëmmen dran. Ech mengen net, datt mer nach 5 Kilometer hei zesummen haut a muer erliewe wäerten. Ass einfach sou schro wann s innerhalb vun enger Minutt zwee Shiny fänks an dann ass ëmmer sou eng Phas wou tote Hose dran ass am Stream. Mee décke Merci insbesonnesch dem Mike an Erik déi dat Ganzt hei iergsi bësse matsuivéieren. Ech verlaange vu kengem op kee Fall, spillt selwer, maacht eppes aneschters, maacht eppes méi Sënnvolles an ärem Liewen, mee sëtzt iech net dohinner wéi en Topert an spillt 8 Stonnen den Dag Pokémon Go. Bitte nicht nachmachen op dëser Plaz. So, äh, dat, dat, dat niewelaanscht bësse matzefir, well ech war mer jo bewosst, dat net vill Leit nokucken, well fir déi meescht spille selwer, hu keng Zäit. Meeschtens ass Twitch jo dann och sou eng App, déi s de net kanns niewebäi spillen, also net niewebäi ëmmer lafe loossen oder sou. Youtube giff goen, Twitch natierlech erëm net. Jo, voilà, de kritt aner Saache gemeet. Ech sinn eng Beschäftegungsniewemoossnam haut sou. Mir hunn och eng Interaktioun am Discord-Channel scho rëm gehat, wat mer och soss éiweg net haten. Et gi puer Raids gemaach. Natierlech ass e bëssen traureg, datt d'Leit mat de Fernraids limitéiert sinn. Mee ech kann net méi do maachen, wéi dann och de Leit ze soen, hei ech sëtze mat zwee Accounts doheem, ech klaken de Fernraid Pass SL raus, si bäi allem dobäi, mat mat 4 Leit op d'mannst kriss de dat Spill gespillt. An hei mierken ech erëm, mir hunn éischtens den Effekt net. Dat heescht, ech muss hei mäi Palkia mol erëm siche goen. Und och einfach dee Raumschlag, wat deen eis fir Effekter gëtt, ass scho krass. Hu lo mol meng Tass fäerdeg reparéiert, mir sinn awer gläich weg an d'Fitness ze goen. Ja, ass kee Stress Mike, also top dass du deng Tass gerett krut hues. Dann hues de während dem Stream eppes Sënnvolles gemaach. Äh, Tass äh, hiert Liewe gerett, dann ëmmer eppes dobäi gedroen, fir dass do e bëssen Entertainment dobäi ass. An iech dann eng Kéier wäert ech och elo déi nächst Stonn fir eng Kéier kuerz iesse goen. Dat heescht, dass esou e bëssen eng Kéier kuerz äh, Paus, dat wäert 20, 30 Minutten eng Kéier eng, eng Auszäit sinn, déi ech och brauch. An der Louis ja, denkt se dran gefällt könnten weiter sind aber wait. Muer gëtt dat do nach vill vill méi schlëmm, wat mer elo hei aktuell gesinn mat den Raid Invitations zum Beispill nach méi weit. Ähm, Samsdes Pep, also Samsdes, Sonndes, Samsdes schaffen och ëmmer nach eng Partie Leit a Sonndes sinn ëmmer Raid Eventer, wou et da wierklech ofgerappt gëtt. Ech si mer iwwerleeën eis esou Raid Days an Zukunft ëmmer mat engem Livestream ze verbannen. Wann natierlech Méiglechkeet besteet, dat äh, also éischtens d'Idee ass et hannendru fir d'Go-Community e bëssen ze pushen, fir hinnen e Bild ze ginn. An äh, voilà. Fir de Rescht kucke mer da wéi et sech virun entwéckelt. Ech mengen awer fir bessere Pokémon Go Content op, op Twitch respektiv op, äh, op YouTube herno ze hunn. Dat ass derwäert. A muer solle jo anscheinend mol nach déi Fusiouns-Pokémonen erakommen, dat heescht et gëtt nach eng Kéier Overkill. Dat ass nach net eriwwer, och wa mer hei mat de Pokéball grad um Struggle esou lues sinn. Ech mengen, ech gi mer elo einfach 800 kafen, ech hoff och. Hey, décke Merci un iech zwee, datt der mat dobäi sidd. Vläit kommen jo nach puer Leit, si och bestëmmt puer Leit, déi dat hei heiansdo niewenaanscht nëmme kucken. Ech hunn d'Views lo grad, ech gesi jo herno d'Statistiken am Laf vum Owend eng Kéier. Shiny again, Hopspross. Sorry fir de Wackler vun der Kamera. Generatioun 2 an 3, déi knuppen haut richteg eran. Bild kopieren. Si vläit Shiny, déi mer net onbedéngt bräichten. Mee et si Shiny, déi wichteg si fir den de Projet vum Stream. 150. Mindestzil, wat ech mir gesat hunn, hu mer schonn erreecht. Dat heescht, alles, wat elo nach kënnt, ass de perfekte Bonus. 200 mengen ech och, dat mer dat packen. Net musse se, mä mir kënnen et packen. Zemools wa mer hei vu Raid zu Raid mëttlerweil invitéiert ginn. De Witz ass einfach, ech sinn net online, mee si mir wëssen, dat ech spillen. Si wëssen, dat ech e Keller-Account sinn an hei online sinn. My body is ready hei fir den nächste Raid. Also Mike, ech erwaarden och schonn, dass de awer am Allgemengchat eng Foto vun enger Taass mécht während dem Ben sengem Stream gefléckt krut. Kappa. Dat mer dat wéinstens hei mat erliewen. Déi Taass wëll ech elo gesinn. Ma ech erwaarde mer, dass dann allgemeng Chat vum TL Discord eng Foto vun enger geflécktener Taass mëss an dann dobäi schreift, während dem Ben sengem Stream gefléckt krut. Thumbs up. Dat ech wéinst gesinn, was du da gewurschtelt hues. Wat den Erik mécht, weess ech jo, dat gesinn ech jo herno um Youtube-Channel eng Kéier an déi nächst Deeg oder Wochen. Nope, ech streamen haut richteg. Ja, ech zat wierklech. Ech gehe bei Louisville dran, well ech war op en aneren Ride. Voilà, déi aner ginn Leit. Da gi mer elo. Äh, Goofy ass e Pokéstop. Gees de och bestemmt gutt fänken an méi vue dat ech streamen an ech kréien de Stream Setup do net op d'Been gestallt denken ech. Ech bräicht e Laptop a Computer ze vergiessen. Ähm, gëtt dat näischt. Ech mein d'Kaz hat bal platt gemaach, ma déi huet sech ouni Melle an de Stull gesat. Komm mer elo erëm heihinner, jo ass et erëm souwäit. Ma et gëtt e bësse Kaméidi, elo kënnt eng Kaz heihinner. Hm, dat kann d'Kamera unhalen, du einfach mol duerch de Stream lafen, ja moin. Sou, lees dech da mam Kapp wéinst dohinner, hä? Voilà. Da gi se eng Patty. Patty wëll net, da gi se Schnuff. Ach, Simba, muss dat do erëm sinn? Do huet si och erëm en Optrëtt. Soss war et ëmmer de Gio, deen. Kuck, da kënnt Schnuff. Soss war et de Gio an der Zäit ëmmer, deen och an de Stream huet misse kommen. En ass interesséiert, wat ech hei maachen. Soulaang s mer net de Stream ausmooss, ass alles gutt, hm? Jo. Leet sech einfach bei Neboli an. Ich gucken eng Kéier mat der Kamera. Da gesitt der en de Star. Ich loossen Nebel einfach bëssen hei als Stream. Äh, ee View hunn ech jo mol egal wéi. Ja, jo, dat ass langweileg. Okay, du hast, du hast genuch, du hast genuch Stream, äh, Streamzeit. Capside hei an de Stream onméiglech. Äh, ja. Gehst du aber auch gleich schnurren noch her da plus. Hm? Muss ich unsere Kamera ein bisschen noch fixen. Ja, alles op Kopf halt nach stellen. Ne? Ja. Ich mengen mir sind e bësse liicht héieren ons Team. Du hast Theo Wetter, oh ja, wat mittendrin statt nur dabei. Ja, Nanni. Dat war net, äh, wéi soll ech soen, ech hunn dat net geplangt gehabt, déi hei Situatioun. Dat ass einfach, wann ee live ass, dann äh, leet d'Kaz sech och heiansdo gär dobäi. Eng vun 3 iwwregens. An, äh, ja. Hm? Schluch fäerdeg, ja. Hei mécht Winke Winke. Leider kee Shiny, mee mam ass och nach en Dag vun elo ze wéilen. Da kréien ech do ze spéit en Invite oder wat ass dat do? Hm? Chef. Wat soen d'Viewerzuele sinn? Ass dat gutt genuch fir dech? Kënne mer virustreamen déi nächst Deeg? Ma jo, eng Kéier mam Kapp komplett dran. Elo gi mer erëm duerch de Stream an d'Kamera mol léiwer un. Also ech muss scho bëssen, ja, da mécht hie mir hei nach Ärer un. Kanns de keng zielen, Simbi. Net de Stream ausmaachen, ne? Kënne mer den ARM ausmaachen? Geet dat? Wëlls däi Kapp eng Kéier ewech? So, merci. Ja, ech muss just oppassen, datt mer keng Tastaturkombinatioun dréckt, fir de Stream grad auszemaachen. De Simba ass dat, wéi bei der König der Löwen. Bësse viru spille wéilt ech awer nach gären, ne? Also wa mer elo keng Shinies kréien, dann hues du se all gefriess. Nein, den Erik seet der Moien an net, net d'Tastatur oflecken, net. Ja, ech looss dech gewaarden. Soulaangs mer net erëm nei kennen, nei Error hei um ass. Hm? War et dat, ja. Hues de genuch Stream-Momenter krut? Ja, da komm an eng Kéier bei de Kapp bäi mech. Ja. Moien. Hm? Naja, Leute, wéi dat mécht sech. Bass de hongreg, dass de sou schleime kënns, ja? Kuck, hues de alles hei ëmgedréit. D'Kamera kromm, de Stream ass kromm. Na, Haaptsaach du has dat Optrëtt. An d'Patten nach am Stream. Guck, eng Kéier un. Hei pennt elo nieft mer. Sou midd. Hien huet sou vill hei ze schaffen an deem Stream. Hien ass mäin Meng hien ass meng Regie, der wësst dat just nach net. Ech hu mäin Regisseur an alles. Dat kann awer nees am Riicht sinn. Ja. An den nächsten Wald, da gi mer da mal dran. War déi am Fong hätt ech jo kënne schonn 10 boosteren fir déi alleng den Optrëtt vun him hei nach mat dobäi man. Ech spille just grad zimmlech onbequem, well ech hie muss unhalen, datt en net eroffält. An déi aner Hand hänkt och egal wou geschwë scho op d'Loer. Hm? Dreems de gutt? Ee Shiny, zwee Shiny, dräi Shiny, a fort ass de Simbi hei. Se pennt hei lo grad virun erëm an. Dat ass him lo schäisegal, dat ech hei online sinn. Ja. Na, du muss lo en kleng Mëttesrascht han. Just rëm d'Kamera e bësse méi. Sou. Bréngs de eis Lack oder bréngs de eis kee Lack? Also, dass dei Läich sinn, mir kee Shiny méi bis elo gefaangen, ne? Just dass du Bescheed weess. Muss awer zouginn, och wann s du hei läis, dass da, da fänken ech och näischt mam an der ja, e bëssen, äh, Kuck, do ass e Villchen. Deen ass gutt fir dran bis a 40 Minutten dann. Merci erëm fir d'Rakucke bis dann eng Kéier. Ähm, natierlech, wann s du hei läis, ah, d'Kamera e bëssen esou, wann s du hei läis, dann, dann passen ech och manner op am Spill. So, an elo bass de fäerdeg. Ja, mir leeën eis nur nach deen hei wee. Klammen op mech. Ja. Hm. Ja, den do immer noch. Das ist aber ganz schlimm haut. Ja. So, wenn man die, darf man die da ein bisschen hinterlehnen? Darf man nicht. Schön. Gucken wir ein was sieht den Akku. Okay, Akku geht noch. Dann waren wir sind auch noch bei 95 Prozent. Kanns de och kengem op der Welt zielen, datt ech am Fong eng Kaz hei leien hunn, déi hei pennt. Also. Just nach 9 Minutten an dann hu mer déi lescht Kéier elo dat Habitat hei gehat vum Ufank. Ähm, kann man schon in die sechste Stonn. An nach ee Shiny. Op Sprosegan. Muss man noch fänken. Ich du bringst kein Unlock sinn da. Der Shiny 27. Opspross hat man schon eng Kéier. Souguer fir d'zweet elo an hannertenee back to back souzesoen. A mer wieren dann bei 155 ukomm. Hallo? Wobei muss doch méi an de Stream kommen, ne? Ech mierke just, ah ja, so fir eng Kéier dran ze stiechen, sou. Na, war mir leen ass vun déi Säit, jo, bums. Lo pass net, dass du mar erofäls, ja. Dat waren d'Speckohren, ne? Bis kucke kënnt de Papp erof, gëtt eppes z'iesse bestemmt, he? Ja, dat dat gesit elo grad net egal. Ah, elo si mir oninteressant, Äddi Stream. Na, kuckt et lech eng Kéier un. Da geet der hin, hopps, a fort ass se. Kamera erëm riicht bléien. Dat war e Special Guest, net geplangt. Ëmmer mat eran. Muss d'Kamera e bësse fixen, esou déi läit e bëssen komm. Also man kënnt kucken, ass d'Musek, ass et eng extra Musek, ass keng extra Musek. Das ist keng extra Musek, okay. Hu mer dann nach en Tab si fir ze entwéckelen. Ja. Ups, da müssen wir noch besser machen. Respektiv alles hei verstaut, nodeems ech e spezielle Gaascht hat. Da kënne mer hei viru man an eiser Quest. Wat sinn d'Aufgabe elo? Kampf, Geist. Mal gucken. Ob man noch so uplevele kann. Ja, da so Combo plus, wosst ich mal net. Dat heescht, do mol e schéine Power-Up. An dann äh, Geist fannen se nach. Dat heescht, mir ginn hei Geist. Ja, machen wir eemol nach. An et ass 3 Auer. An domadder kommen déi nächst Pokémon. So, da muss man just noch EP sammeln. An deemno wéi misst mer schon de Marshadow hei kréien. Elo ass eng wichteg Stonn nämlech mat de Kovasonnen. Selwer Musek. Hello 656 Griffin. Well, on the right side of the stream you can see the amount of Pokemon uh, which I really got playing from home. So in my opinion, it is That's why I'm doing this stream and right now regarding all the shinies um, if you have a Pokestop nearby and using the Palkia ability um, of course it is uh, worth. And welcome by the way to the stream. I hope you enjoy your time here. And the next shiny, uh, Dratini. Generatioun 1 dann och ofgedeckt, wa mer kréien, heescht dat. An ass natierlech kréien. And another other argument is that um, the, um, Rauch, äh, wéi sees du op Englesch? Äh, this symbol is also available stationary. So when you stay on the, at, the, at the place, it um, give the, you, you get the same amount of um, spawns like uh, walking through the streets. And sorry, my English is sometimes not the yellow of the egg, some people would say. But I hope you understand everything fine. And the other people from Luxembourg, they have something uh, to laugh. Also, déi hu eppes fir ze laache, please. Also, 160 si mer och schon. Ech hunn him online geschriwwen, et keng Ahnung op en et gelies huet. It's 656 Griffin, I wrote you back if you didn't understand me well. Amerikaner stille op an da kucke se op Twitch ähm, streamt ee live Pokémon Go Fest. An falls jo, dann gesi se et hei an dann mierke se, oh dee kritt jo awer e puer Shinies do blauen Jump'n'Marsch sëtzen. Ähm, voilà. Jo, erëm eng Kéier déi Challenge do gemeet. Ech kucke elo, ob ech ob ech elo kann, ech fänken nach de Chorus un, ob ech elo ka schonn de Marshadow äh, So, elo kucke mer, ob mer den Shadow kréien oder net. Oder ass et eréischt drop, wou mer kréien? Ech kucke just elo näischt Interessantes wat spawnt. Äh, maache just elo hei dann eng Opnam. Well ech d'Méiglechkeet hu fir et op Youtube eropzelueden. An eng Kéier d'Musek aus, dat mer da lo vläit méi en extra Sound héieren. Ganz witzeg gemaach. Den Marshadow. An et ass ëmmer dat nämmlecht, dass de 3 Catches brauchs, fir dat klappt. Jo, merci fir d'Rakucke Mike a bis herno. Bis dann déi éischt Final wahrscheinlech vum Stream. Ok, da gesäit mam Shadow hues du wéinst nach matgemeet. Deen hu mer dann nach hei zesumme gefaang. An et ass en Honnerter. Et ass een Honnerter. An ech hunn et opgeholl. Dat gëtt och nach e Short Tattoo. Richteg nice. Damn it. Déi Chance iwwer en 100 ze kréien ass esou kleng. An ech mat Musek an d'Fäerg un. Ze geil dat da richteg richteg nice yes. An hei an der Schei, okay. Quatschen nach eis séier. Plattform. Leeft richteg gutt. Manner wahrscheinlich. An dat ginn direkt 10 Booster. Merci un den Nikaref, dat ginn 10 Boosteren direkt. Eng kleng Minutt fort. An déi nächste Shiny, den Imantis. Nice. Et leeft richteg gutt. Ech weess net, ob ech jee scho sou gutt Go Fest hat. Ech muss niemand déi elo mol hei fannen. Catche vläit wier och net schlecht, ne? Komm. Komm. Kannst du och eng Kéier, hm? Mhm. Laanscht, hm? Erleedegen. Kënne mer nach Biere spillen? Jo, geet. An d'Kanner ze geheien. Natierlech. Gläich gëtt Iessen, dat heescht ech wäert dann eng Zäitchen och AFK sinn, 20, 25 Minutten denken ech. Da geet Spaass herno monter virun. Well elo lescht Raid viru mir ass, well ech dach elo kee Raid méi. Ähm, well et soss einfach ze knapp gëtt. Yes, dee war esou wichteg, datt mer deen och nach kruten. Respektiv mussen nach fänke méi awer mat dee lo gekrut hu sinn ech endlech mat deem fäerdeg. Sou oft ugeklickt, sou oft erëm kee Shiny, erëm kee Shiny an nach kee Shiny. An elo hu mer en, den bloen Dinosaurier. D'Famill ass komplett. Ech weess geschwënn net méi wat ech soll soen, well dat einfach esou e krasse Stream ass, esou e krasse Goufest. Ech hat schonn éiweg kee méi esou eng gutt. En plus gëtt gewéit nach am Discord, et gëtt erëm geschriwwen, dat ass jo eppes wat net méi esou easy hautdesdaags ass, fir dat d'Leit zesummen Matenee kommunizéieren, ausser et gëtt just Sträit. Dat heescht, mir si lo scho bei 190. Ähm, merci Fabio Musici fir de Follow. Wëllkomm am Stream. Du wars um, du bass op de Pokémon Go Turnéier mengen ech och präsent den den Numm hunn ech elo dovun nach fal ab plus bass um Discord an also du mierks ech weess wéi et bei dir aktuell leeft mee ech ka mech wierklech net bekloen äh, wat Shiny ugeet. Ech weess net ob ech schonn ni eng Kéier esou e gutt Go-Fest hat. Soen ech ganz éierlech. Ech mengen Dir waart nach op Madrid zu zwee, wann ech et richteg matkritt hat. An wéi ech de lescht Kéier do duerch d'Amaak hat Rausch war, ech hunn awer d'Halschent nach an net vill Zäit gehat. Mee ech mengen du wäers zu Madrid genuch schonn ofgerannt hunn, dat heist fir dech elo déi mannste Prioritéit wahrscheinlech. An ech sinn eng Zäit schwach bis ze spéit. Sou, an do wiere mer erëm. Just den Text. Voilà, ass fort. Mir maachen hei virun. Kuerz eng Paus gehat vun 15 Minutte plus minus. Äh, sou, wou waren mer hei drun? Ja, mir hunn eng nei äh, zweetleschten Biom vun haut. Mir ginn erëm een, well dat do packt mer wahrscheinlech net. Da luede mer schon op fir herno. Ech kann eng Kéier probéieren. Wäert awer näischt méi ginn. Voilà, wait, lo Lobby ass ofgelaf. Guck mal, ass alles hei um Lafe? Jo, ass et. Dann äh, maache mer hei nach e bëssen. Brauche mer nach e bëssen. Musek leeft och nach ëmmer. Ech weess net, de Fabio wäert wahrscheinlech och gaange sinn, wéi ech iesse gaange sinn. Wa geruff gëtt, dann ass et fir ze goen. Ja, okay, duerch de Reen ass d'Luucht elo e bësse komesch. Ech ganz gefrot, wieso ass déi, déi, äh, wéi soll ech erklären, déi Luucht vum, vum Licht esou anormal wéi soss. Dat ass einfach well et reent, dann passt déi sech och un. Déi lescht zwou Stonne vum GoFest, vum éischten Dag en plus, bis elo wierklech déck zefridden. Haben wir noch zwei Stunden virun eis. Mir hatten eng Partie Raids man. Äh, vielleicht, ja, ich denke, wir kriegen Count op 200 hat oft schon. Alles anescht ass nur als Bonus. Dir wësst jo nach, d'Wäertung kënnt nach eng Kéier mat 100 Pokémon Catching an ech menge wann ech sou kucke wéivill ech iwwerhaapt nach Plaz hunn, do ass genuch dobäi. Esou sprangen ech och grad haut an de Volbeat vu Freed op. Einfach wat mir haut fir Pokémon alles gefaangen hunn ass mëll. An normal. Dann de nächste Shiny en Mabula. Der 5 Booster an eiser spillt. Hat och schon e Community Day, dofir ass lo vläicht d'Begeeschterung net allze grouss gewiescht. Mee et ass jo schon als Transfer, ass de Shiny. Kommen dann op 195. An méi shiny. Emmer d'Famill komplett mam Volbeat an Illumise. An da mer natierlech kréien. Wat mer nach komplett hunn. 200. Weißt du, wann ich geht am Ball 200 Zapp an ass a Gefor. Da is das Ding. Den 200. Booster ass de mat eiser spillt Volbeat an Illumise an der Family komplett. Wieso kréie mer nee? Well mer wahrscheinlech erëm ausgebildet hunn. Ech kucke elo mol wat geschitt. Ob mer elo déi kënnen ausbilden oder net. Anscheinend hu mer se ausgebildet, ouni datt mer et matkritt hunn. Dat schéngt elo näischt dobäi gewiescht ze sinn. Ech huet gemengt, dat mer do nach eng Kéier ähm, deng Eeër sozusagen duerchkréien. Wéi oft mir wat mat de Polka-Effekt kënne hei den zweeten Account maachen. Ech do hunn ech net sou vill Kenntnis gehat. Ja, muer geet dat da schonn net méi. Kucken, 46, ja. Nee, muer fänkt mer och bësse manner wahrscheinlech. Lescht 90 Minutte vum Stream lafen da lues un. An da gi mer elo fir déi lescht 90 Minutten och de Palcam erëm aktivéieren. Mierke just mëttlerweil flüchten se gär méi. Weess net, ob mer scho sou geschwënn Softbomber, wéi s dat nenns, kréien, einfach ze vill fänken. Dat kann duerchaus méiglech sinn. Ma d'Limitte missten normalerweis op engem Go-Fest vill méi äh, op, erofgestuuft sinn. Nach de Ballbiller wär geschriwwen kréie wär schon hefteg. Dat wär Wann ech hei kucke riets vum Stream, wat ech alles do opgelëscht schon hunn. Ech ka mech op dës Editioun guer net bekloen. Hat ech schon de Go-Fester heiansdo, déi ware wierklech méi zéi. Eleng schon de Corazon krut, so das war leider de falschen Account, mee kann jo ëmmer alles riwwertraden, dat ass net de Problem. Fir deen eng Kéier gehat ze hunn, ass genau wéi Scarab ohne diese Pokémon Most Wanted, wou et einfach Champion ass zu menger Zäit an äh, ja, fir déi dann halt ze kréien, schon e geile Moment wierklech. An war jo eng Partie Leit heibannen, sinn och e puer Leit, déi mech nei abonnéiert mol gehabt hunn. Fir mech huet sech de Stream definitiv och scho gelount a mir si mol an den Hallschent ukomm. Muer ass nach eng Kéier 8 Stonnen um Programm. Wäert mech wahrscheinlech bësse manner shiny ginn. Äh. Nach kee Shiny Kawasama, mee ass jo eréischt haut, nee Cosma, pardon, ass jo haut eréischt geleakt, released ginn. Dann wäerte bestëmmt och nach wocheweis wäert erëm zréckkommen. Wann ech eppes hunn, deswegen ass et Crunchen am Moment. D'Kamera e bësse riicht gemaach. So, da kucke mer, ginn eng Kéier 10 Booster nach et gaangen. Et gi keng 10 Booster. Nee, muer ass och nach en Dag, also ech maache mer do keng esou grouss Pressure an. Mir hunn elo schonn en gäilt Event, e gäile Stream a mir kréien nach eng Kéier am Hierscht, denken ech, dann e weidere gudde Stream zesumme mat 200 Booster Opening op d'mannst. Ech soen dat wierklech betount, op d'mannst. Dat Ganzt ass nach net eriwwer. Theoretesch kéint man mat zwee Accounts nach 10 Shinies kréien. Dat ass net onméiglech. Und dann de Rescht nach dobäi kommen nach honnerte Stecker kommen nach dobäi. An welcome back Erik. Jo, du hues villes verpasst, also wann s kucks rietser Hand äh, ass villes bäikomm. Ganz schéi Shinyen entretemps gefaangen erëm. An äh, mir ginn an mir sinn an de leschten 90 Minutten, mir gi gläich an déi lescht Stonn eran, nach 20 Minutten an dann ass de leschten äh, déi lescht Stonn ugesot. Den hu mer an éischten Dag gepackt an äh, ja, freeën eis, dass per Tour mat dir ze spillen. An nach eng Kéier Shiny Illumise. Haaptsächlech maachen ech schon drop an ech hunn emol net gefaangen, ass och net schlecht. Ech muss wierklech soen, wann s du däischter am Spill ass, du erkenns guer net gutt déi Objekter, ass näischt. An äh, ja. Leeft Erik. Hm, wat dann no? Ah, Lavender zwar e bëssen Sad Music muss dat ass einfach sou Remix den ech 8 Stonne laang um Stéck lafen hunn. Fir net all ze vill mech mat der ähm, Regie op well dat ass schon äh, eng haart Atmosphär schon um Stéck quasi Pokémon Go ze spillen. Ja, Fulltime Stream Moment décke Succès bis elo, also ech kann mech net bekloen, wat de Content ugeet an äh, wat eben den Output och ass, sief et in-game, sief et och on Stream. Ech hunn virdru gesot, du waars net hei, mee ähm, wann ech all déi Go-Feste vun all deene Joer kucken, d'Spill ass mat 8 Joer raus. Ech mengen, hei hunn ech wierklech eng vun menge beschte Performancë gehat. A mir sinn nach an der Hallschent vum, vum, vum Ganzen. Dat heescht, mir hunn nach eng Kéier 8 Stonnen. Voilà, an da komme mer an déi lescht Stonn, an dat lescht Habitat. A muer ginn ebe keng Habitater, muer ass eben alles kunterbunt an de Prioritéit ass am Fong am Raiden. Dat heescht, ech wäert e bëssen eng Mëschung aus béidem méi maachen. Ech hunn haut och schonn zwar vill geraidet, mee muer wäert ech eben nach eng Kéier méi eng Grëtz dropleeën, wat d'Raids ugeet. Hei nach dem Shadow seng Aufgab ofschléissen. An nach de Krabbelo giffen déi lescht Stonn kréien, wär schon epesch. Ech mengen ons wäert mer misse routen goen. Oh, dat schaffst du nach, Erik. Da niewelaanscht. Bereets dech scho fir Splatoon vir oder spills du scho Splatoon? Also ech wäert eng 20 Minutte Paus maachen an dann Stream wäert ech natierlech schon umaache vun dir. Dann äh, ja, leen ech nach Flotter lass fir do dann äh, och nach Punkt ze sammeln. Nee, ass net méi do. Nee, kee Stress, also ech ka kengem et iwwelen, deen éischte Stream mol net kuckt an den och selwer spillt. Soss aner Prioritéiten huet am, am Liewen. Link's Awakening upload nach, okay. Da wärs du lassleen, schon. Mir komme géint der Schluss. Also ech mierken einfach den Akku ass platt. Wann s de 8 Stonnen am Stéck streams, fir mat de Server deelweis ze schwätzen, ass net sou easy. Ah, mir kréien awer en Invite, ass gutt. Bëssen Ofwiesslung fir iech. An awer genuch Leit iwwer emol joinen. kucken, ob mir dat zu 3 packen. Si gespaant. Challenge accepted, wa si och dra bleiwen zu der Level man zu der. Missten awer packe ja. Nee, das knapp Geschicht, wann du net wees mat wem du spills. Ech géif et net recommandéieren, ech weess deen éischt zimmlech staark huet, ass och zimmlech staarke Spiller. Ja, so einfach ass et mol net, ob mer déi da packen. Dach, mir packen et. Mat 10 Sekonnen. Gutt, also dat ass wierklech Limit. Géif et net recommandéieren ze probéieren. Ee klenge Problem. A mir hänken. Scheint auch alles zu. Wéi gesäit aus déi lescht 40 Minutte kréie mer wahrscheinlech kréie mer kee Shiny, wat mengt der wat tippt der wat sees de jo looss mech wëssen. Ja Mike, ech mengen déi kanns de op 300 setzen, also dat ass och net onméiglech, wa mer muer einfach mat de Raids ofrappen an e bëssen hallef sou aktiv si wéi haut, ass et duerchaus méiglech. A mir sinn nach eng iwwer eng hallef Stonn hei aktiv an et ass alles nach dran. Also muer gëtt nach méi geraidet wéi haut an mer do Shiny kréien, dat geet duebel sou séier. An 300 dat ass bei wäitem dran. Hätt ech schon net domat gerechent. Ech hat wierklech op mat 150 getippt, mee wann s de gesäis wat esou vu vu Shiny mer haut haten déi lescht Stonnen, ass einfach mëll. Ja, awer ganz vill Chance, datt muer nach eng Kéier komplett iwwerdriwwe gëtt. Dat packt mat 400 souguer an dat gëtt dann fir mäi Portmonni net sou flott. Ech kucke muer eréischt mat den Honnerter wéivill, also 100 Pokémon, wéivill mer do eben nach bäigerechne kënnen oder net. Dat man ech muer am Ofschloss. An nach hei ëm eng hallef Stonn an mäi Gefill seet mer nach eng Kéier 5 bis 10 Punkten nach kënne eropschrauwen. Yes, merci. Das nach eng 40 Minuten, 45, 35 Minuten, pardon. Dann ass den éischte Stream eriwwer. Merci dir op jidder Fall fir äh, d'Raluusse matspillen, och fir de Run the Raids, déi, déi zwee, dräi Raids, déi mer haten. An äh, voilà, muer ass och nach en Dag. An jo, wat hat ech gesot, kommen nach e puer derbäi, erëm eng Kéier Reen. Ähm, an 3, hëllef mer. Shiny 37. Mat kritt mir se op Däitsch, op Englesch sinn Hydropi op Däitsch. Nach 27 Minuten. Opgepackt. Mir hunn eppes komplett vergiess, mir hunn jo nach 5 Schnappschüsse ze gutt. Déi gi mer solle nach sichen. Dann notze mer nach eis 6 extra äh, Tauschstänge, mir wäerten elo Chapelle eben als zweiten. Da sinn dat ech off-stream nach puer Baits maachen, wann Invites nach sollte kommen vun aneren, vun Amerika Company. Äh, wa sech eppes da sollt do betreffend Shinies gesi dat dann muer. An hei waren eng Kéier 6 Eeër, déi schlüpfen. Gucken, ob man nach vielleicht eppes dobäi rauszéie kann. Yes, kënne mer nach. Den hu mer nach gebraucht. Nice. Richtig nice. Spiller ass ausgaangen. Yes, merci fir d'Rakucken, Eric. Ech kommen dann herno och laanscht bei dir. Dann maache mer nach d'Chabel Trades, fir datt mer do e Lucky vläicht kréien. Der huet eben mam Ticket 6 ze gutt am Ganzen, dofir maachen ech se elo nach fix. Indem ech net allze vill Zäit verléieren. Hoppla, falschen ugeklickt. Voilà, mir si mam Chabal fäerdeg, da géif ech och elo hei ofbriechen. A mir fänken nach eng Kéier eng gutt 10 Pokémon ëm den Dréi, denken ech. Wäerten et wahrscheinlech net méi hikréien, mä mir probéieren awer einfach eng Kéier. For fun. Muer geet et doch virun, also déi lescht Minutte lafen. Ech wäert elo eben nach alles hei cleanen souzesoen. Ech géif soen, als Ofschloss maache mer dann nach de Chabelle hei. Alles aneschters weess ech net, ob ech dat zu zwee Accounts nach packen. Déi lescht Minutt an da maache mer nach zwou Raids an dann ass ofgeschloss. Voilà, do verschwannen d'Pokémon, da géif ech soen, mer ginn och direkt nach an de Raid. Kucken, wat d'Minuten ugeet. Voilà, do kënne mer dat maachen. Muss nach äh, mat, mat dem Account kann ich trainéieren. Gucken wir nach Marokko eng Kéier just. Dat kënne sinn. An da nach déi zwee Raids als Ofschluss. Vun haut an da ginn d'Handye respektiv den Tabloid emol op d'Säit geluecht. Also 215 Score fir den éischten Dag ass e gutt Resultat. A muer kann nach villes dobäi kommen. A vläit kréie mer dann eng Kéier 10 bäigesat, wie weess. Zwee Raids maache mer. Jo, wie weess, vläicht ginn eng Kéier 10 Pokémon. Also ech maache lo zwee Raids nach. Ähm, also Ofschloss eng Kéier nach drop ze maachen. Äh, An dann ginn d'Handyen awer bis muer 10 Auer op d'Säit geluecht. Äh, e bësse Paus ze hunn. Ech kinnt déi ganz Nuecht viru raiden, dat ass dat Schlëmmst um GoFest aktuell. Ech menge mat 215 vläit jo nach eng Kéier 10 dobäi, gesi mer jo elo. Ähm, hu mer schonn e gudde Score gemaach. Voilà, 3, 2, 1 an den Check. Leider net. Muer gëtt dat hei eben intensiv nach gemaach. Haaptsaach hei reent et net an op der aner Säit reent et, also net schnell. Ah, ich kann nach Beleber neu aktivieren. Genau, dat nämlech maache mer hei. An da gi mer dee leschte Raid maachen. Déi aner maachen ech eben net méi, well mer net genuch sinn mat de ferne Raids an alles Problematik ass. An, äh, So, leschte Raid fir haut. Dann hu mer 8 Stonnen an 10 Minutten ëm den Dréi gestreamt. Dann hoffen ech, dat d'Opnam och gegléckt ass. An äh, ja, ech lueden déi vu gëschter nach erof op Stream. An äh, hoppla, dat geet scho lass. Lueden déi och nach erop. An dann hu mer genuch Content. An ech maachen deen also direkt, fir dat mer direkt Content um YouTube-Channel hunn an dat och vu baussen d'Leit dat gesinn. Wann ech an zwou, dräi Wochen dat ganz eréischt eroplueden, interesséiert kee Mënsch méi. Ech muss och vläit Zenitstürmer maachen amplaz Draachenattack. So, mierkt der wéi schnell dat geet innerhalb vun enger gudder Minutt, respektiv zwou Minutten hu mer dat do da gemeet, dee leschten Check fir haut. An da maan ech nach mat iech zesummen de 4 Stäre Check. Dräi, zwee, eent. Dann leider näischt. Mä bon, at least fir d'zweit ass mir genuch Raids gemaach, lung net dorunner. An ech mengen, wa mer de Score kucken, méi wéi zefridde kënne mer sinn. Alles anescht ass wär e bëssen iwwerdriwwen, wa mer elo zum Schluss nach e Shiny krut hätten. Mir kucken nach eng Kéier zesummen hei d'Véier Stären. Respektiv mir schléissen hei nach eng Belounung of. An dann äh, ja, maan ech gläich dobäi fir den Erik. Also dat nach Leit sollten dra sinn. Ech well déi Leute sowieso lo gläich riwwer an enger Véierelstonn. Ähm, man eben och einmal Team verlassen. 4,8 Kilometer am Sëtze gemaach, dat ass och emol eng Konscht. Ähm, zwee Würfe 2300. An méi kréie mer net ugewisen. Dann haben wir nach de 4 Stären Checking. Souguer Carnivana hei als 100er krut. Och net schlecht. So mer net nee. An da kucken mer am aneren Account. Do hu mer souguer äh, jo, gëschter de Chabel. Also Carnivana hu mer an zweeter krut, dat ass nice. Hu mer nach gebraucht, de Chabel als 100er. An och de Carnivana hat missten 230 genau den nämmlechte sinn. Ähm, hu mer dat nach gemeeschtert. Chillander kann schon eng Kéier alleguer Revue passéiere loossen. Et sinn der genuch. Hei och hei ufänken GoFest äh, sinn iwwerwältegt. Dat ass den éischten Dag gewiescht da mat deem do de Biller géif ech soen ech loossen iech. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Ech soen iech Merci un de Mike an äh, An un den Eric, dee grad schonn um Streamen ass. An dann gesi mir eis muer nees hei on Stream. Merci fir d'Nokucken. Bis dann an ciao ciao.